Estamos de vuelta, amigos. Estamos de vuelta con los directitos. Vamos a estar reaccionando a cositas. Ya he visto que por aquí F. Belizmor ha dejado buenas bros en contrasador de leyendas del Frigum Batallón. Pues ahora lo veremos, compa. Y también Brad Booty. Pues sí, Tito, a esta hora directo, compa. No solo a esta hora, sino esto se va a resubir todo a YouTube. A partir de ahora estamos con eso, con nuevos proyectos, nuevas cositas que ahora os voy a ir enseñando poquito. Y nada, chicos, se vienen cositas nuevas. Subiré los directos enteros a YouTube de todas las reacciones que hagamos aquí, todo lo que reaccionemos, lo que comentéis. Y ahora os voy a enseñar una cosa que estaba haciendo, que es el servidor de Discord, para que podáis entrar, para que podamos hacer reacciones, para que podamos hablar. A ver, aquí. Ahora sí, chavales. Pues aquí tenéis el servidor de Discord. Aún tengo que rellenar cositas, pero de momento, pues aquí tenéis canales, bienvenidas, reglas, dudas que tengáis. Para pedir roles, también tenemos, pues eso, canales de recomendaciones. Si queréis ya nivel de pasar enlaces y todo eso, pues ya se podrá pasar enlaces. Que hasta ahora, pues ni por Twitch ni por YouTube nos dejaba pasar enlaces. Normalmente era por susurros. Y también tenéis eso, apartado de parque, para que estéis charlando vosotros tranquilamente y echéis ahí unas birras mientras quizás estamos en directo o lo que sea. Cabina para que rapeéis entre vosotros, para organizar quizá en un futuro alguna cosita. Y games por aquí también. Sí, Brad, me acuerdo, tú me echaste una mano a equilibrar la cámara, puede ser, y el micro, a que todo se escuchara bien y que se escuchara al tempo, diría. Si la memoria no me falla, que puede ser que me falle. Por aquí también tenemos on live, stream, para cuando estemos stream estaremos aquí en estos canales. Para cuando hacemos freestyle también, para que podáis entrar en días que estemos haciendo freestyle. Oye, queréis rapear con nosotros, entramos al servidor y podemos rapear en Discord. Tenemos aquí el bot también activado y ya pues más cositas. Y nada, dentro de poco se vendrá esto, chavales, dentro de poco. Estoy muy contento. Estoy muy contento con cómo se está desarrollando todo. Estamos teniendo nuevo trabajo, bueno, o sea, nuevo trabajo, nivel de producción. Y a nivel de producción, pues bueno, vamos a producir música para tipos bastante guapos, porque tienen música muy loca. Y ya veréis dentro de poco, dentro de poco. Vamos a comenzar, ¿no? ¿O qué? Buena memoria. Vamos a comenzar, Tito. Sen Contrasador, de Leyendas del Free. Vamos a ello. Let's get it. Vamos a verlo. Cómo me gusta Leyendas del Free, ¿eh? Puede ser que en el canal en un futuro se venga un formato así de batallas, ¿eh? Ojo, ¿eh? Están viniendo cosas. Estamos trabajando duro, chavales. Sigo con esta calidad. En el lugar en donde vivo, giro siempre para remar. Con todo esto que ya son testigos, el estilo de la gravedad. Man. Es saltar temprano desde el nido. Prefiero un gramo de amistad que tener de falsedad un kilo. No. Es verdad, mi familia es éxodo ambiguo, donde he hecho dos amigos. Pero bro, ¿estáis viendo las verdades que está diciendo una tras otra? Y se queda tan pancho este señor. Bro, tenemos un lenguaje, un camuflaje de un método anfibio. Mira, si tengo esta labia que la pulso porque es necesaria. Y después con la rabia siento que exploro alivios. Que mira, si puedo continuar con esto que viene así para narrar. El color lo voy a pintar. Yo. Porque sabes que siempre encuentro el color antiguo. Sigo igual sin filtro. Con esto sigo igual de estricto. Como dijo el Tommy en el ritmo. Mejor pasar por bruto que por listo. Yo. Voy a por agua, chavales, que me la he dejado allí. Voy a por el agua. Sin condensador. Jurado, ¿estamos listos? Ya. Yes. F. Sí. Spin that shit. La vamos. De la Epoch Liga. Brr. Go. Yeah. Sí. Bueno. A ver. Sí. ¿Quién es el otro, chavales? Bueno. Sador.
o este Senk, chavales. Oye, oye. Bueno, no sé cómo empezar, pero igual empezaré. No, sado, me elevaré, no lo negaré. Vengo con fuerza y con fe. Todo el día rapeando dentro de algún tren. Ahora, men, te traje un poco de este tente en pie. Ponte ya de pie o queda sentado. Yo sé que cada uno aquí está en su lugar indicado. Disfruto del presente y aprendo del pasado. Ya no paro, solo traje este regalo que no pasa en vano. Y me gusta rapear, utilizar este mensaje. Ando de la mano del lenguaje. Esto es lo que hoy día ya te traje, yo lo llamo poesía sin maquillaje, aje, me he dado otro tipo de origen, la musa me escucha, me exigen, me dicen Sador, yo te lo dije, no sé si no rapeo, siento que ellas se me afligen, dije, nere, esto de nuevo, me gusta rapear, siempre hacerlo sincero, por la compañera y por los compañeros, hippie hop, como un hippie, hippie hopero, no soy un hippie, hago rap y la verdad, también escupo algunos graffiti. Sale directamente de la psiqui. Si quisiera hacerlo así, me siento fly. Oh, pa, no la quiso acabar, no la quiso acabar, brother. Eso. No la quiso acabar. Vamos con la vuelta. Vamos con la fucking vuelta. Por termina Zen. Ahora ¿cómo sí, la pista esto, de LO, ¿no? De la Expo Clica. Gente, ¿estamos ready? ¿Sí o no? Te tira el agua y todo al llegar. Yes, jurado, ¿estamos listos? F. Spin the shit. Al spin the shit. Hippie, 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 hoppa. Habilidades loca. Leyendas del frío en la casa. Yo. H-I-P, H-O-P, H-I-P, H-O-P, ya lo sabe usted. Sonando en MP3, otro NN, men, ya de nuevo llegué. Te sorprendí, MC, skill tras skill sin fin. Por aquí vuelo como un volantín, tú sabes que mi estilo es bien green. Hippie hop, hermano, yo te traigo hasta el fin de los tiempos. Entro y salgo, pues por supuesto, soplo al viento. Mira cómo salen los sentimientos. Son emociones, llegan la primavera y salen sus colores. Up, oye, mis balas no te matan, son como el agua porque te hidratan. La droga mata, ya lo dije delante, de eso se trata, de vivir la vida Hakuna Matata y que no se te aplaste como una lata. No sé, tengo garganta de lata, algunos vienen de bambata y termina siendo lo mismo que cualquier rata. Acá no tengo un acá, solo palabras, esto para mí es mucho del alma. Para mí es chavales, no ya es te digo deporte, que sí volando, bro. Para mí es un arma. Yeah. Dim. Dim, okay. Bro. Jurado, ¿estamos listos? Dim, bro. You better spin that shit or I'll kill you, motherfucker. G. Leo en la pista. Estoy en cordillera. Qué guapo, bro, que hayan hecho este formato. Te vendrán cositas en el canal. A ver si logramos montar un formato de estos, chavales. Uf. Más low cost, pero igual doble de ilusión. Rapea de cora, siempre con nivel A, todo lo perfora. No es lo mismo rimar en el tren que rapear con la fuerza de una locomotora. Haciéndolo, mira así, haciendo este ritmo. Soy antiguo como una foso sin filtro. Así haciéndolo estricto, que mira así haciéndolo y sin un espejismo. Que todos tenemos una creatividad, solo falta encontrar algo más. Sin necesidad de universidad, yo recibo lo que el universo da. Que me da mucho más, que mira si puedes encontrar. Dale, dale, recomendar, este recomendar, lo ponemos que después. Me somos de esa flor que se marchitó dentro del pantano. No datado de mi tramo, pero sabes que llegamos a Neptuno y a Urano. Por todos los planetas ya viajamos, por algo la Tierra ya se está olvidando. Pero así seguimos en esto. Me dicen la última, yo no tengo tiempo. Por supuesto, vivo en el universo, viajando con argumentos. No. Ok. Segundo round, cuatro cuartos, dos minutos. El universo viajando con argumentos. Parte. Me voy a tatuar. Esa frase es para tatuarse. Vivo en el universo, viajando con argumentos. Y el tío se lo tira de un free. Senk. Un free. Fácil. ¿Ready? Fácil. Uy. ¡Claro! ¿Ready, F? ¡Claro! ¡Sí! ¡Claro, bro! Voy.
Qué animal. Bienvenido, Nova. Ya, haciendo ya lo que nos separa, pero sabe que ya no expulsamos las balas. Todo esto otro se trata de hermanear. Haciéndolo y botando ya todas las mañas. Mi rap no bota ninguna lava. Es labia que es bien sabia, hermano. Pa' mí es necesaria. Mis balas no te matan, más bien. Vosotros mandáis, chavales. Lo que os apetezca ver, yo lo pongo. Vosotros mandáis, ir mandando. Y yo por orden lo voy poniendo. Semilla porque yo nunca al árbol lanzo el trazo. Solamente sigo con este aquí? Sonido de... A ver, un momento. Me he perdido... Bota ninguna lava, es labia que es bien sabia, hermano, pa' mí es necesaria. Mis balas no te matan, más bien te dan vida. Ni siquiera son balas, las considero semillas. Sí, obviamente la semilla, porque yo nunca al árbol lanzo el trazo. Solamente sigo con este sonido destrozo, pero sabes que teniendo tramposo, solo yo me lanzo al pozo para disfrutar de la profundidad del cosmos. Te lanzas al pozo, mira, pero qué escandaloso. Cuidado que los caminos que estás andando son peligrosos. Son peligrosos, por eso de la pista gozo. Te metiste conmigo, amigo, un camino vertiginoso. Vertiginoso, pero sabe que ya nada es peligroso. Vertiginoso, bars. Vertiginoso, bro. ¿Cuándo habéis escuchado vosotros rapear a alguien con vertiginoso, bro? Porque yo el peligro lo domino y sabe que te conecto con el gozo. Que sabe que el freestyle es mi alojo, es como un ácido al ojo. Yo me elijo, elijo todo esto sin elogios. Sin elogio, ojo por ojo, no ando ni cojo. Me gusta rapear en doom, beat de trap, de rap y hasta cojo. Por eso escojo las frases, hermanos, arriba del freestyle. Escojo las frases y los versos, hermano, como si fueran con la pinza. Esto es hermandad. No se trata de palabrazo, esto se trata de rapear y rimar como si fuera palabrazo. Como si estuviéramos dando esta mano, pero no somos ni nani gitanos. Bro, como si fuese palabrazo, bro. Bro. Bro, ¿cómo nadie se vuelve loco, tío? Estaría yo en el público botando de locura, tío. Solo disfrutamos del tramo con los ojos cerrados. Con los ojos cerrados, pero con el alma despierta. Tú sabes que así la frase, hermano, de una forma ya se conecta. Bienvenido a esta fiesta. Con gran destreza siento que en mi cabeza tengo una orquesta. Bienvenida, yo vengo a la vida. El sol se apaga y la alma encendida. Con toda esta rima que viene como una estampida. No sé qué olvida, pero sabes que esta palabra ya nunca se oxida ni se complica. Estamos rapeando, es una clica en la tarima. No se oxida, mi hermano, porque yo te traje el oxígeno. Rapeando frente al micrófono, me comporto como un mamífero. Dile que sí o dile que no, hermano, mi estilo es autóctono. Es un éxodo, ya te enseñó el Sador en este prólogo. Bro, eso fue la batalla. Bro, Senk versus Sador. Ok, pero... Senk a mi izquierda, Sador a mi derecha. Querido y honorable jurado. ¿Qué haces si estás en el jurado, bro? ¿Están listos? ¿Qué haces? Okay. Gente, familia, ¡a la cuenta de...! Sador clava muchísimas más. O sea, los dos tienen un estilo que me encanta. Sador clava muchas más. Senk se le sale muchas... O sea, más veces, no muchas, pero más veces que a Sador de tempo. Pero claro, bro, o sea, el mensaje es que de los dos es brutal, bro. ¿Qué haces si eres juez ahí? Es que... Sí, DJF, bro, o sea... no sé, tocando los platos con el rabo. 3, 2, 1... ¡Réplica! ¡Ah, réplica! ¿Qué haces, tío? ¿Qué vas a hacer? ¿Qué vas a hacer, bro? ¿Qué vas a hacer, bro? Termina Sen, 4 cuartos, 2 minutos libre con pista de Leo. ¿2 minutos? Con 2 minutos se juega la réplica. Yeah, hermano. Sí. Música libre tal cual, e ilegal. Tal cual no va, Preparar el cráneo, chavales. Abrir el cráneo, que se viene follada. Rapear lo necesito desde cabro chico. Yao. Sí.
llega. Desde cabro chico agarro el micro, todo lo amplifico como que lo multiplico. Ando viola caminando con mis chalacicos y con todo lo que te contara pana desde que aprendí de Nico. Bro, ¿cómo ha pillado esa base, tío? Escuchar cómo pilla la base. Eso lo hace todo, bro. Escuchar cómo la pilla. Llega, desde cabro chico agarro el micro, todo lo amplifico como que lo multiplico. Ando viola caminando con mis chalacicos y con todo lo que te contara pana desde que aprendí de Nico. Esta palabra voy a destacarla, esta no es la falsa, voy a encantarla. Esto no es un fracasado, a cazador, yo soy el gran cazador de fantasmas. No, ni fracaso ni victoria, más bien men, soy un maestro de ceremonia. Tratando de cultivar la memoria, porque el pueblo vive solo cuando vive su historia. La historia solo la escribe el que gana, ese no es mi drama. Yo escribo otro problema para escupir mi flama, que es lo que se derrama de este volcán que expulsa la lava. La lava, labia, sabia, bien happy. Escribes tu historia, te quito tu lápiz. Hey yo, llámame ahora tu papi. Hey que yeah, el mata Paco, el mata rap. Esta es la gran poesía, con el alma encendida. Esta es la bala, lava y Paco la valentía. Que esto siempre se emergía, con todo esto que nunca se perdía. La noche y el día. Día de bala, pero espera. Pero para agarrar la palabra más certera. Esta bala será para una balacera. Aguanta la mera, mejor mi pana, aguanta tu pera. Ya no espero, sigo en este ya tramo, porque sabes yo lleno el cenicero con esto que ya dejamos. Yo ya plumo en el pantano, yo ya no espero, es que el tiempo se me escapa de mis manos. Ay, se me escapa de las manos para hacerse entero. Los segundos se me van de los dedos. Pasajera, pasajero, pasan ellas, pasan ellos. Gacha como de nuevo el zen, lo atropello. Hey, yo. Ya, no me importa si me atropello, ya tengo 7 vidas como un gato, nunca muero. Así que siempre yo voy al cielo, como todos esos perros o todos esos viajeros. Viajero, hermano, lírica bonita, que tú sabes que explota así como unas canitas. Mi lírica recapacita, tú tienes 7 vidas, yo tengo una pero infinita. Este percibe, tienes infinita, pero mira solamente este ya palpita y te falta el nivel. Que mira siempre lo percibe, tu rima es bonita, pero la hermosura dime quién define. Tiempo. Pero tío. ¿Qué clase de batalla es esta, tío? ¿Qué clase de batalla me habéis pasado, bro? Jesús, la de técnicas, bro. Qué bonito, bro. Qué poesía, hermano. La pera te tiembla. ¿Están listos? ¿Están listos? Cubón, para instrumentos, Sensi. Réplica. La barba, Sensi. Gente, familia, a la cuenta de... Perfecto, perfecto, tío. Te voy dejando cositas. Réplica. ¿Qué van a hacer, tío? ¿Qué vas a hacer, bro? Beatbox. Bendición y respeto. Con el beatbox a los callejeros, pa' que nos saltemos este track lleno. Pero sabe que te lance truenos con todo este track que siempre es más viajero. Viajero, mi rap hermano canaliza mi sabiduría, esta película protagoniza. Deja de lanzar tus palabras tan hechizas. Me lanza y trueno, lo agarro con mis manos y fum, cenizas. Tengo algo que enseñar y tanto que perder, pero sabe que yo lo entendí bien. Pa' mí la sabiduría no existe, porque siempre hay algo que aprender. Siempre hay algo que aprender, soy eterno estudiante. Estudio el aire, el baile. Estudio lo que estoy viviendo en este instante, mientras mis neuronas por dentro bailan breakdancer. Breakdancer, pero este es el plebeyo. Tanto agitar ya me rompí el cuello. Yo cumplo mis sueños, pero sabes, yo no busco en la cara menos el sello. El ceño, ponte en tu silla, mejor ya para tu llamarada. Rompo tu
costillas. Mi rima suele ser más sencilla. No cumples tus sueños, se transforma en pesadilla. Yo, pero esto es despilfarro, rompe mi costilla. Genero otra mujer desde el barro. Que esto siempre es despilfarro, pero este no se quema con el cigarro. Sí, cigarro, mi amigo, mi amiga, no fumes tanto, tanta nicotina. Que en cada ya fumada van segundos de tu vida. Pero te regalo vida con cada una de mis rimas. Oh, no, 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 yo no fumo esa nicotina. Es más, yo nunca lo he fumado en mi vida. Solamente yo comparto con mis panas la sativa, donde con las buenas conversaciones salen las rimas. Ni sativa ni indica, mi habilidad, hermano, es como una lingüística. Esa habilidad es más que metafísica, que no la entenderá jamás ninguna científica. No llegas a la meta, mejor llegas en otro. No hables de lingüística ni el meta. Ya le gané, mejor traigan a otro. Que mira, ¿sabes qué? Yo estoy abandonando ya este loco. Oye, nene, mejor eleva el level, que soy un NN, pero realmente ya nadie te quiere. Pero que es lo que realmente... Chavales, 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 es que me parece criminal cómo entra Sador. O sea, hay momentos que Sador, la base que sea, bro, se mimetiza en uno, tío. Y esta entrada, por ejemplo, aunque igual no acabe el patrón, porque no lo he visto acabar, ¿no? Pero igual... No acaba igual también, pero mirar cómo entra el patrón. Todo en mi vida solamente yo comparto con mis panas la sativa, donde con las buenas conversaciones salen las rimas. Ni sativa ni indica, mi habilidad, hermano. Ni el meta, ya le gané, mejor traigan a otro. Que mira, ¿sabes qué? Yo estoy abandonando ya este loco. Oye, nene, mejor eleva el level, que soy un NN, pero realmente ya nadie te quiere. Pero que es lo que realmente tú ya quieres. No traigan a otro si conmigo mismo no la puedes. Oh, shit. Sí, era buena, bro. Pero mirarlo, mirarlo, y aún lo podría haber seguido durante toda la barra, Sí, se afirmará, pena. Fuá. Okay, jurado, ¿están listos? Fuá. Gente, familia. Otra puta réplica, tío. ¿En serio? Jesus Christ, bro. Hay que mantener respeto en este momento. Todos estamos flotando en el universo. Uf. Yo soy el maestro de la pintura y dibujo sin lienzo. Le piden a capela al maestro del silencio. Entonces sigo, es que en mi cabeza no transcurre el tiempo. Oh, shit. Esto para mí es solo un firmamento donde me mantengo con el cuerpo recto para llegar al final de este comienzo. Bueno. Hago rap y la verdad, pongo manos a la obra. Giro como un vinilo, un remolino en las tornas. Controlando el contenido y la forma, maestro de silencio, porque el silencio otorga. ¡Oh, shit! El silencio otorga a mi persona. Shout out para todos, hermano. Beatboxer. Cuando son bien peligrosos. Sonaba limpio, creo que, hermano, va a meter el boche y este silencio lo escucharás ya toda esta noche. Oh, shit. En la noche le hablas al animal nocturno. Oh. Es mucho más rotundo, pero es más profundo. El silencio otorga la muerte a un difunto. Oh, shit. Punto. Shit. Las flores no van a ser ese arbusto, pero sabes que este árbol va a crecer de una forma que sale ya más brusco. Bueno, creo que te gané y punto. Oh. Pasemos a otro asunto. Como que creo que te dificulto. Con el dedo, broda, yo no te apunto. Bueno, si te gané, bueno, después me disculpo. Tengo brazos como un pulpo haciendo la tornamesa. Habilidad que siempre viene y se expresa. Como la naturaleza, mientras la natura reza. Más bien sería puro y tú serías la represa. Oh, esto es cora y siempre free. Pero mira, con esto me entendí. Que mira la línea, siempre yo la seguí. ¿Qué es otro? Manteniendo siempre todo ese skill. Suena el beatbox, no lo voy a desperdiciar. ¿Qué? Pero voy a llegar al final de este fin. Yo no ocupo el comodín de mi rival, solo ocupo esta alternativa. La vida no me va a ganar. No te va a ganar, no ganas ni con un comodín. Suena fuerte el estilo de este skill. ¿Sabes cómo suena el big bow de su labio? No soy animal nocturno, soy animal milenario. Mi verso sigue siendo legendario. A veces sí, a veces no, abecedario. Mi verso es aquí los irradio. Cualquier lugar del mundo para mí es un escenario. Escenario, yo no busco hacer la leyenda, porque no espero que mi alma esté muerta.
Yo prefiero encontrar la respuesta antes que la pregunta te insulta esta apuesta del sol. La canción creo que ya está puesta, pero sabes que esta letra siempre la representa. Este corazón que ahora se manifiesta. Se te manifiesta el cora, broda. Mi verso alto que te mejora. Cacha cómo da vuelta esa vitrola. Preguntaba y tanto, la respuesta está sola. Ahora ves el pasar de las horas, como el tiempo pasa rápido y no devora. Siento por dentro esto que ya necesito, decir que el arte callejero no es delito. Ahora sí. Ahora sí, bro. Ahora sí, bro. Vengan, cabros. Igual. Cerca a mi izquierda. Ahora sí que no pueden botar réplica, no pueden hacer Shador, esto, Shador esto igual. No está permitido, por favor. Esto está un poquito más flojo, a lo mejor Senk. No lo entendió y mandó todo al carajo. No lo sé, okay. Chavales, no lo sé, tío. Sensi, Don Cupón, preinstrumento, ¿estamos listos? Querida gente, esta es la última de esta batalla. ¡A la cuenta de tres! Ahora ponemos pantallas. ¡Pasa Shador! ¡Ojo, tenía razón, eh! Ya entrenando la mente, chavales, para cuando hagamos nosotros las batallitas. A ver, ¿qué me habéis dejado por aquí? Y voy a ir por orden, chavales, como siempre hago. Te podría recomendar un temita. Senk es un crack. Pepe contra Senk. Vosotros me decís, también. Si me decís, oye, de Pepe contra Senk, los 7 primeros minutos están de puta madre. Lo demás ya, pues no. O, oye, pues de tal, pues mira, los 10 últimos, ¿sabes? También podéis decir, si es todo, ¿eh? O sea, no hay problema. Ah, es Pepe Grillo. ¡Oh! Pepe Grillo estuvo en Leyendas del Free. Damn, bro. A mí me gusta. Yo solo vengo a improvisar, pero no por tema de ego. Podría decir de eso, pude faltar de nuevo. Pero aquí estoy y no por la falta de huevos, porque soy un caballero y siempre pago lo que debo. Perdón si no pude venir, eso lo siento. A mí me gustó mucho la atmósfera de este evento. Sí, yo estoy cuando no había reconocimiento. Y ahora todos me critican por ganar lo que merezco. Es triste, a veces la vida es así. Yo no tengo un flow exuberante pa' que todos vacilen o bailen. Ailex que me las ha enseñado el viento, el tiempo, el aire. No es para como todos los monos seguir los protocolos. Perdón, no me creo, lloro. El rap yo lo detono, lo perforo. Y yo no vengo por batalla. Es de cuántas mentes abren, no de cuántas bocas callas. Vaya, las tallas perfectas pa' mi razón. Hago rap, pero siempre de corazón. Me tocó hacer algo, ir representar a una nación. Y eso es como un meme, mi don y mi maldición. Por ahora me queda la última oportunidad. La última vez me pregunto quién será. Es que puede ser la última oportunidad de un auto que iba rápido y adentro un menor de edad. ¡Tiempo! ¡Bravo! Yeah. ¿Cómo está toda la gente? Iremos por orden, Tito, iremos por orden de las cabezas de Hau. F, pínchame esos platillos. Se hizo solo un día Leyendas del Frío, se hizo varios días. ¿Fue todo el mismo día? No se ha vuelto a hacer, ¿no? No ha vuelto a haber nueva edición. Put your hands up. Que parece que están en un bar. DJ Jefe. Rapeando con las manos. Sí. Aquí ya todos saben cómo tiro la rima. Volando arriba de esta nave. Clave, clave está en la avenida. Así que siga ahí la ira, calme. Oh, al menos que la intriga. No sepas lo que te entrega. En trago y entregas venenoso. El reposo de este loco llega. Ya gasté todo el salario. Y sin nunca ser sicario. Antes que matar prefiero educar al barrio. Y lo haré por el tiempo que sea necesario. Encerrado en este planetario. Buscando un plano eterno. Wait a moment, bro. Me estás diciendo que hay 4 ediciones. La última fue sin público, la nueva versión es la quinta. O sea, realmente han seguido haciendo, o sea, esto es 2019. O sea, hay versiones actuales, pero claro, no han ido los mismos artistas, o sí han ido los mismos artistas, digo también. Porque siempre me pasa, es normalmente la de 2019, y hay nuevas que se puedan ver, que esté guapas, en plan, o con artistas que nos cundan o no.
estéreo. Estoy reciclando sonidos y descifrando códigos para mi planetario. No busco adversarios, al contrario, busco llegar, mira siempre ante el sabio. Nutrime hasta que estalle el cráneo. Dios. Dios. Agüita, tomen agüita. Vuelta, parte C. Termina Pepe Grillo, pista de L.O. Jurado, ¿estamos listos? Ready? F, pinchame esa pista. Yo. Yo, todas las manos en el aire. Todas las manos en el aire. Está de vuelta el rap espacial que se apodera del silencio y hace pensar a todos los oyentes presos de la humanidad. Que no saben cómo pero quieren despertar. Haré cada frase inmortal. Si sigo en esto es solo para enseñar a todos estos batalleros cómo se debe rapear. Hacerlo de corazón, no tan solo por rimar. Remar contra la corriente. Ahí se ve quién es más potente. Pepe Grillo, no eres tan consciente. Si a tu conciencia le robaste su identidad. Así también se puede hacer gritar. Aunque esperan que diga algo personal. El paso del roboto, campeón nacional. Pero yo prefiero mantenerlo real. Como para atacar. Intelectual, sin ni siquiera insultar. Ni de ganar, pasándolo a llevar. Si esto solo se trata de hacerlo mejor que el rival. Derribar. En secreto es organizador, no lo sabía, brother. No lo sabía. Dejadme por aquí. Vamos poniendo en orden, porque tampoco me quiero saltar a nadie. Pero ahora ponemos, titos. Vamos poniendo, titos. Y si me ponéis de 2021, pues vemos alguna también nueva. Que yo no he visto ninguna nueva. Jurado, ¿estamos listos? F, spin that shit, brother. Pista de L.O. in the sound. Eso solo es un prejuicio, etiqueta de batallero. Pero yo tengo esa cosa que no quiero. Yo también llevo los años cuando no había dinero. Cuando pa' subirte a la tarima, permiso mi crero. Había que subirse pa' rapear un rato. Rapeaba en la 3, rapeaba en la línea 4. Yo vine a este evento, vi por el formato. Pa' que me tiren lo del robot, hermano, ya estoy chato. Pensé que tú eras free, no venía a batallar. Yo te lo insisto, solamente vengo a vacilar el rap. Pa' mí eso es algo bello. Yo no hablo de las medallas, hablo de la gente que me escucha y que mueve su cuello. Aquellos que saben que esto también se ensaya. Que existen las canciones, que existen las batallas. Pues todos critican las otras hazañas. Pero eso es solo en mi vida. Sí, perdón si doy la despedida. Siempre improviso la... What? ¿Qué ha pasado aquí? ¿Se ha pegado un salto solo? Algo bello, yo no hablo de las medallas, hablo de la gente que me escucha y que mueve su cuello. Aquellos que saben que esto también se ensaya. Que existen las canciones, que existen las batallas. Pues todos critican las otras hazañas, pero eso es solo en mi vida. Sí, perdón si doy la despedida. Siempre... Ahí había un corte. Se cortó la luz. Se cortó la luz, en serio, tío. What? Improviso, la anterior no la sé, la siguiente se olvida. Movida es lo que suelto, son sentimientos. Si entro dentro de cualquier momento y en cualquier evento. Te lo reitero, yo empecé cuando no había presupuesto. Por supuesto, dábamos cara y quedábamos contentos. Con himno a la región, himno a otra región. Que te pagaran medio pasaje para cantar una canción. Tener que esperarte ahora, sentado como weón. Y ahora me admira el hijo del que me negó en su votación. Así es. Pero la vida da vueltas y vueltas, así que si el karma te pega, no te sorprenda. No es mi culpa sorprender allá a la batalla, pero no critiques si este público no a la batalla. Acá no se pueden tirar los chistecitos, ni el morbo que le gusta a los niñitos. Aquí se respeta al rival, a la organización y el micro, porque esto afuera sería un delito. Así que yo le subo el dedo, es la última vez que yo partiré en este juego. Escupiré todo porque la rima elevo y si no le justo el minuto corto y empezamos de nuevo. ¡Dios! ¡Qué genio, bro! ¡Qué genio! Gracias por la data, Belizmor. Buena data, bro. Buena data, porque si no, no hubiésemos pillado las referencias. Buena data. Buena data. Pues qué huevos, de hacer su minuto de cero. Segundo round, cuatro cuartos, dos minutos libres. Bueno, un minutazo. Pista de 23K. Jurado, ¿estamos listos? F,
Spin that shit, brother. Dios. Metiendo este frío en la casa. Mirad cómo suena el 808, bro. Cómo vibra, bro. ¿Cómo están los cabros? Mi arte reparto tanto hardcore. A veces me quedo exhausto de tanto, ya que yo no como de los aplausos. Yo sé lo que valgo, tanto ritmo que redacto siempre en Santiago. Pero soy humano y causo estrago. A veces la hago demasiado bien y otras veces que la cago. No soy un pecado, ja, jamás yo peco el anzuelo. Solamente yo tiro el flagelo y hago una pirueta en el cielo. Pero sabe que veo esta pileta de hielo. Yo, esta ya garantiza que ya garantiza dejar tu silueta en el suelo. Pero para que vas a dejar la silueta en el suelo. Piensa que sé, en un día de futuro puede ser tu padre, tu hermano, tu abuelo. Yo no quiero matar a nadie porque eso no va en la cultura de estos raperos. El que a hierro mata, a hierro muere, eso ya te lo dijeron. Pero sabe que si yo no tengo solo yo dejo evidencia. Pero sabe que ya tengo toda la mano arriba de toda la audiencia. Que mira, sabe que yo tengo potencia con toda esta prudencia. Pero sabe este sonido más elegante, pero viene atacando con toda esta prudencia. Pero yo no vengo por la competencia, solo vengo para matar rimas y toda mi elocuencia, porque no me interesa que la gente tenga toda la paciencia. Pasa el tiempo y no pierdo la esencia. Esa, ver que sin sabio no está toda la sabiduría que uno quería. La vida es una metáfora, ¿tú lo sabías? A veces acaba, es una ironía. Pero sabes que yo no tengo ni causo toda epilepsia. Pero no, no estas son tristes para contenerlas. Yo no quiero herirte la conferencia, pero cuando no viniste diste más competencia. Pero no me hables de triste. ¿A cuánta gente perdiste? ¿A cuántos que tú quisiste? Y si me dice a un amigo cercano, eso es un chiste. Porque eso no me sabe bien, ya que tú vienes de Peñalolén. Yo dije buen rival, el Zen. Yo pensé que no era batalla y era freestyle. Pero mira, sabes que yo tengo el regalo. Sabes, yo no soy acá el malo. ¿Cuántos se fueron? No me importa cuántos llegaron. Porque mira, sabes que yo sigo dentro del pantano. Fluyendo, improvisando, lanzando flores, pero si la derramo. ¿Cuántos llegaron al espantano o a tu pantano? Pero de esos 20 que llegaron, ¿cuántos se espantaron? Dime, ¿cuántos fueron? ¿Cuántos se quedaron? Al final yo no les creo nada, solo creo en mí y en lo que cantaba. Y ni siquiera a Dios le bajó yo la mirada. Yo no te compro este cuento, este ser sé que es perfecto. Yo no busco el defecto. Solo yo sigo en el templo, pero sabes que yo sigo en el templo. De una manera que no suena nunca grotesco. Solamente ofrezco este fraco que suena grotesco. Está perdido, bro. Está perdido, Senke. La ha perdido esta última. ¿Estamos ready? ¿Y votan réplica? Familia, yo votaría a Pepe. 3, 2, 1. Yo votaría a Pepe. ¡Réplica! ¡Réplica! Yes. Réplica, okay. También, ¿cómo cambia, no, Senk? De un año al otro. En plan. ¿Qué hemos visto antes de Senk? Se lo veo como distinto. Ah, porque llevaba gorra. Échame esa vista. Llevaba gorra antes. Echándose el frío en la casa. Oh shit. Put your hands up. Yo, queda ánimo o no. Queda ánimo o no. Esto ya sonó. Yo, a otro loco convoqué. Yo, en el cosmos corto fe. Justo lo dije y se cortó el sonido, perdón. Si es que yo lo provoqué. Sería muy sencillo si paso cuando estaba rapeando yo en el estribillo. Porque es improvisado y porque nada lo escribí yo. Valoraste el silencio, el efecto del grillo. Todo el grillo, pero se cortaba. Pero sabes que a nadie silenciaba. El sonido, este ser te sacaba. Porque en un momento todo ser te sacaba. Toda sete se acaba y se asume. Como los errores o en la peli del perfume. No, yo no tengo ganas ni de que sea lunes. Se cortó la luz, no la luz al final del túnel. No la luz al final del túnel, pero tienes tu verdad. Yo lanzo luz verdad, pero sabes quiero que se devuelva como un boomerang. La vida es un pasajero, yo no sé en qué túnel va. Soy en qué túnel va, pero va a dudarte. La mitad de esta sociedad por
su vanidad. Yo prefiero que suba su humanidad. Tú hablas del boomerang, de la vida o del Instagram. Del Instagram. Opa. La duda se fuma cuando dejo de preguntar. Así que, ¿qué quieres? Regresar, pero sabes que este ser ya no se puede expresar. ¿Tú crees que se vaya la duda? Yo que la duda llegue. Porque sale el sol, me pregunto por qué llueve. No sé si lo sé yo, no sé si lo saben ustedes. ¿Por qué se siente amor y porque el dolor no duele? Pero sabes, no estamos mirando a este rostro. Estamos viajando en muy el mismo buenos cosmos. No sé por qué la luna se esconde, solo sé que Dios la pule pa' nosotros. No sé si es que es pa' nosotros, quizás sea pa' otras personas, pa' otros locos. Porque se supone que hay 6,000,000,000 de humanos y somos pocos. Pero cuando veo lo que provoco, lo que provoco es que en verdad no sé si estoy loco o solo estoy viendo lo que no ven otros. Pero sabes, yo no estoy vendando la fractura, ni mucho menos estoy vendando los ojos. ¿Cómo? Yo no sé lo que es verdad de esta realidad donde hasta existió esclavitud, ya que otros hablan de virtud. Y si yo puedo ver la luz, entonces porque habían galaxias más allá. ¡Tiempo! Bro. ¿Jurados, están listos? ¿Quién se lo dan? Familia, a la cuenta de tres. Bro. Uno. ¡Pasa! ¡Sing! Check, check, check. Yeah, yeah, yeah. Ojo esta, ¿eh? Tercera edición. Okay, we're ready? Spin that shit, motherfucker. Ya por agua, chavales. ¿Cómo está la gente? ¿Cómo está la gente? Ya. Yeah. Esto dice así, DJ F en los platos. Ah, Éxodo en vivo. Ya. Yeah. Dice así. Yo, Oye, yo tengo más calidad en la ciudad. Soy mucho más noble, como el pobre que entrega lo que da. Porque en el dinero la felicidad se esconde. Me voy de este lugar a meditar siempre al monte. ¿Dónde me va a esperar el final? La soledad del monje. Lanzo trazos al bosque de la eternidad. Mi freestyle es un pequeño paso para el hombre y un gran salto para la humanidad rap. Esa va en honor al Eddie. Llego y humanidad rap bars. Oye, yo tengo más calidad en la ciudad. Soy mucho más noble, como el pobre que entrega lo que da. Porque en el dinero la felicidad se esconde. Me voy de este lugar a meditar siempre al monte. ¿Dónde me va a esperar el final? La soledad del monje. Lanzo trazos al bosque de la eternidad. Mi freestyle es un pequeño paso para el hombre y un gran salto para la humanidad. Esa va en honor al Eddie. Es dificultoso ganarle a este reptil. Que en las tinieblas se transforma en Yeti. Y a ti te trastorna de forma heavy. Yes. Evitando, medicando, ya me siento ready. Este ya la vi, me comentan, si me suena. Recitando a lo Malcolm X. Sí, este me suena de verlo. Este me suena de verlo, chavales. Vemos el siguiente minuto de Mecha y cambiamos a otro, pero este ya lo hemos visto, titos. Responde, Metalingüística. Gente, ¿estamos listos? Yo. Effie, we ready? Spin that shit, nigga. Bueno, mi rey. Oh, god damn, bro. ¿Quieres métricas? Mírame cómo van, como el dragón de Komodo que acomodo lo demás. Yo cambio el tono, pero no universal. Suni tantos textos del Inter, viste mi interestelar. ¿Quieres jugar pelota? Nota que este te rebota. Me arco el gol como se agota y en el Inter de Milán. Dices que el conde se ha escondido acomodado. Queda a todo lado el jorobado de Notre Dame. Ay, ley, ey, ey, clavo 6, soy el rey. Harry Kane, Tottenham. Tus estructuras son muy buenas, no tienen la luna llena, nadie sabe cómo van. Eres el comodín, pero vuela al cielo. Comodín, gol de Landon Donovan. Y tu dinero para hacer la decepción. Eres como la Teletón, pero yo le dono más. Oh, más, fuck. Más dos que están dosificando el penal.
Francesco Totti tirando, está Daniel de Rossi mirando. Saquen a este men que ya lo estoy liquidando. Última. Estoy dando líquidos, no son insípidos ni críticos, donde no se ve lo que este raquítico, mi mítico estilo va. ¿Quieres innovar? Estado crítico. Yeah. Muy bestia, ¿eh? Estos dos primeros minutos de esta batalla son muy bestias, bro. Son muy bestias. Jurado, ¿estamos ready? Stigma contra F. Nobody. Spin the shit, motherfucker. Sí, sí. Yeah. Yeah. Stigma versus Nobody. ¿Qué? ¿Oyeme con una mano? ¿Arriba? Sí. ¿La energía está viva o no está viva? Sí. Energía. Sí. Energía. La base. La base, bro. Regala tu energía. Hip Hop es esta batería. Se mantiene viva con mi poesía y con mi melodía. Me gusta tu nombre, Nobody. Para el que no cache inglés, significa nadie. Entre tantos puntos donde nos creemos alguien. Entre tantos Cristóbales. ¿Cuál es tu nombre o qué nombre pusieron tus padres? Vas a tener que olvidarlo. Renacerás, compadre. Ya a este nivel es inflamable. No voy a competir contra ti, ni quitarte el aire, ni nada. Me gusta tu mentalidad, mi padre. Quiero verte soltando la rima más, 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 más buena, no mala. A veces te equivocas, así es la vida, mi pana. Ocúpalo en mi contra, que en mi búnker no entran bombas. Vengo del under, tú estorbas volando como las gaviotas. Ese fue el ego, disculpa, a veces se mete a mi boca y me dice que los mate. ¿Quieres que los saque? Y yo, entero feliz en mi combate. En el equilibrio voy volando en este mundo. Re, mi, fa, sol, así, probando. 1, 2, 3, como se escucha. Lo aprendí en la calle, broda. Sigo con esta capucha. Bro. Yeah. Bro. Vamos, responde no vale. Bro. Sí, sí. Bastísimo, ¿no? Spin that shit, nigga. Ok, ¿se escucha bien? ¿Se escucha? ¿Se entiende? Sí. Leo la okay, vista. Ok. Mano arriba de nuevo, le pido un favor. Mano arriba. Sí. Yeah. Oh. Okay. Mi hip hop es natural, loco, sí que se desplaza. El hip hop de mi casa, directo para esta plaza. Tradujiste mi nombre, jefe, te salió bien. Eres tan inteligente que te está buscando hasta la NASA. Eres muy bueno, sé que puedo perder. Stigma, yo sé que eres bueno y tienes un gran nivel. Pero no me interesa si un día todos vamos a perecer. Y si el humano es pasajero, pues yo soy ese chofer. Loco, esto sí me motiva. Competir con puro ingenio, esta rima es atractiva. Mis rimas son como divas. Ambos somos monos, pero te empujo yo de la escala evolutiva. Es el nivel, yeah. Me trabo, pero tengo el nivel. Si tú no has cruzado el río, no eres quien para reírte de aquellos que nos estamos ahogando en él. Dame un segundo, traje el mensaje neto de la población, si quieres llámale gueto. Yo no guardo ni un secreto. Yo comparto con todos mis manas, fupando todo el rato. Me trabo un poco, pero a cualquiera le pasa. ¿Sabes lo que pasa? Que yo fumo de raza. Yo hubiera preferido quedarme sentado en la casa. Yeah, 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 yeah. Mano, Bobby. Bro. Stigma, tomen agüita. Agüita. ¡Estamos listos, no estamos listos! Jurado, ¿estamos ready? ¿Estamos ready? F. Spin that shit, motherfucker. Ok, y como dice, hoy una fue para atacar, ahora para fugir, dice así. Let's go. ¿Qué acaba de hacer, bro? ¡Dios! ¡Dios! Si decíamos antes de entrar a la base, bro, mirad esta entrada a la base, bro. Pero mira cómo suena, bro. Mira cómo suena, si son platos.
mentir. Dice sí. Suena mejor él que los platos. Let's go. Este minuto tan solo viene pa' fluir. Es que disculpa, hermano, no te voy a maldecir. Honestamente, con el hip hop cierro cicatriz. Y en sintonía me pongo, yo soy feliz. Lo que pasa es que en la instrumental yo soy letal. Detrás de la capacidad yo soy capaz de decapitar al capataz con esta verbalidad. Hoy día te expreso esta sinceridad. Dame un minuto más para rapearte con honestidad. Se me ocurre jona ideas y me pongo a pensar. Eres muy inteligente de verdad, pero no comparen a Pablo Coelho con Julio Cortázar. Loco, esta es vida cruda. ¿Entiendes lo que digo? ¿O quieres ayuda? Esto es de verdura, esto es literatura pura. Lo tuyo tan solo libros de autoayuda. El que entendió, entendió y el cacho cayó. Si es que hoy día claramente que esta mierda destrozó. Soy un coloso, un todopoderoso, pero hoy día yo no vine a sanar a este leproso. ¡Tiempo! Va. Sí. Va Tigma, responde Tigma. Crudo, sí, brother. Sí. Crudo, ¿eh? A la cuenta de 3, 2, 1. Ya. No me toques, tengo lepra, se me caen las letras. Si tú no estás preparado, no eres buena maceta. Me hablas de escritores, me hablas de poetas. No te hablo de profecías, te hablo de profetas. Dios. Yo vengo de la yeca, el ser humano es pasajero. Andamos aprendiendo en este planeta. Tú vienes del mono, tu problema es serio. Porque si tú vienes del mono, yo de los dos del mono y estéreo. Pongo criterio en la escala evolutiva. Me gusta improvisar, broda, no hay otra alternativa. Leo libros de autoayuda, pues esa luz oscura que tú quieres nadarte en ese mar de dudas. Tú eres Cortázar, yo Edgar Tolle, y en el ahora me libero. No existe la prole, el rico y el pobre, el ego y el poder. Solo existe la luz, broda, olvida Lucifer. Oye, bebé, leo lo que quiera. También me gusta a veces leer la vida. A veces leo tu mente, pero tus pensamientos me molestan. Estás pensando rima y esa mierda aquí lo infecta. Disfruta del presente, igual, bro. Me libero. Respeto a Cortázar, pero pasa. Tómate una taza de rap en mi casa. Siéntete bien, mi hermanito. Que para llegar a la luna no hay que fumarse unos pitos. ¡Tiempo! ¡Pro! ¡Pro! ¡Río, río, río, río! What's going on, bro? Termina Nobody. Ok, jurado, ¿estamos listos? F, ¿estamos ready? Okay, no tiene sentido, bro, el nivel que están teniendo, bro. 23K, de nuevo, maestro. No tiene sentido, sí, tío. No lo tiene, tío. ¿Pero aquí hace todo el mundo beatbox o qué? ¡Uf! ¿Cómo cae esa caja, bro? Esas palmas, ese clap. A la cuenta de 3, 2, 1, tiempo. Si quieres un libro, a mi niño de las estrellas deberías leer. Para poder entender el sentido de la vida y el destino de cada caminata que tú quieras poner. Oye, men, son 4x4. Te invito a quitarte los zapatos. Vamos a pasear un rato. Te pondré alas para que vueles gato. Trato. Escucha lo que digo, loco. Traje poesía. Vale, feliz. Vale, feliz. Pues vale, pues cambiamos con algo. ¿Qué tenía por aquí? ¿Dónde nos habíamos quedado? Vale, nos habíamos quedado por Nobody Stigma. Nobody Stigma. A ver qué onda. Jurado, ¿estamos ready? F, ¿estamos listos? Spin the shit, motherfucker. Sí, sí. Sure. Yeah. Stigma versus Nobody. Okay. Óyeme con una mano, arriba. Sí. ¿La energía está viva o no está viva? Energía. Está, papá. Sí. Energía. Yo tengo pico a la cuenta de 3, 2, 1.
Regala tu energía, hip hop es esta batería. Se mantiene viva con mi poesía y con mi melodía. Me gusta tu nombre, nobody. Para el que no pero este ya lo hemos visto. ¿Qué está pasando, chicos? He puesto el mismo, soy retrasado, ¿no? Vale, olvidar lo que acabo de hacer. Esto no ha pasado. ¿Se resubirá de YouTube? Sí. ¿Lo verán en YouTube? También. Jurado, ¿estamos listos? Me la suda. Bastante. Continuamos. Let's contra Stigma, octavos de final, leyendas del free. Let's get it. Ahora sí. Qué liada, ¿eh? ¿Estás volviendo locos o qué? Una manita en el aire, va que reviente el link. Ojalá reviente ahora. Mano arriba. Cosas del directo, chavales. Se tocó en el área. No quieren dar, no sé ni cómo presentarme. Debería darme, solo a reventar. Pero quiero entregar mi energía vibrante. Lo mío gigante, como la en el mar. No lo pueden enterrar de este lugar donde es que está. Si no comprenden nada, no sé a dónde mi mente va. Quieren que entregue más y no comprenden nada. No me devuelven más, no sé qué hacen. No sé qué frase, no sé si dar clase, si reventar compases, si llegar a la guerra solo a dar la fase, o empezar a empujar sin saber si avance. Yo sé muy bien cómo dar balance, de cuenta, de vuelta, podía reencontrarme, no sé ni elevarme, con energía revuelta, entro y hago que reprendan a los culpables, o traicionero, lo traigo bueno. Esto es para ponértelo, bro, y despertarte con este minuto, tío. Despertarte con este minuto por la mañana. Estar tranquilísimo, bro. Que te suene el despertador con este puto minuto, bro. Te despiertas, vamos, con energía para todo el día, bro. Con energía revuelta, entro y hago que reprendan a los culpables o traicioneros. Lo traigo bueno, un encanto pleno. Así estoy, volando, llego a donde quiera. Estoy entregando fuego, escupiendo lo que me hizo un viaje del ego. Ahora estoy construyendo equipaje del ego, porque tengo claro que lo que te traje es bueno. No podía decir que este era lenguaje pleno, sabiendo que hay muchos más mensajes buenos. Pero, bro. Okay, pero es que es una locura cómo juega, ¿no, tío? Efe, ¿we ready? Una locura, tío. ¿Quién? Dará un tío para DJ. Bendición. Buen viaje. No sé cómo presentarme. Dicen que no tengo nombre. Que no soy ni mujer ni hombre, ni rico ni pobre, ninguna condición. Dormiré en una morgue para soñar con la muerte que me enfrente desde el norte. Bienvenido a jugar con las palabras, tú no eres contrincante, no eres oponente. Eres igual que yo, con dos ojos y una frente. Todos somos uno, si es que el ego está en la mente. Vente. Me gustó esta competencia porque no compito con las rimas, solo exprimo ellas, es vitamina R.A.P. Un flow demasiado nutritivo para tu desnutrición. Ser por parecer, ni ganar ni perder, no me voy a embolar ni caer. Óyeme, ven, me gusta jugar. El rap vive dentro de mí, no lo busco allá. ¿Dónde está la paz, la luz? Me cuenta dentro, improviso. Muy me bueno, como ¿no, una monja en convento. Devoción al Dios, que le llaman amor. Entre tantos nombres y entre tantos sentimientos, me concentro en un verbo, no tengo pensamientos. Disfruto del silencio, navego ríos violentos. Dentro del momento, ento, dando lo que siento. No sé dónde estoy. Solo fluyo, ya ni siento el cuerpo. ¡Oh, papá, bro! Uy, ¡qué guapo, bro! ¡Qué viaje, Tito! La pista de ¿cómo de lo tiró? Como un viaje, ¡spin! ¡Ah, flash! ¡Freestyle! ¡Freestyle, bro! ¡Qué bonito, no! Siento que me pierdo. Voy a encontrar. Veo todo negro y luego lo quiero pintar. Pero, bro. ¿Qué me estás hablando? Siento que me pierdo, me voy a encontrar. Veo todo negro y luego lo quiero pintar. Pero. Saco mi cerebro, lo mando a volar. No lo necesito cuando cae un instrumental. Me dan ganas de cantar, lo llevo en la sangre. Lo aprendí en el vientre de mi madre, improvisando siempre con el mic y el cable. No me hables, podría sacarte el aire, pero te regalo todo lo que te falte. Amor y paz para mi contrincante. Tírame tu mejor rima, harás que mi flow sea más grande. Pero no soy inflamable por el ego, ya pasé por ese juego. Ahora estoy ardiendo en
fuego transportando violeta entre cada letra. Rimas de mi pasaje desde mi calleja. Dejen de jactarse, coman más lenteja. Improvisar es liberarse, rompen las rejas. Algunos se presionan la mente, pero lamentablemente si tiene el estigma enfrente. Y viene con la mala cara de oponente, la voy a cambiar, me verás sonriente. Controlo el ego, el equilibrio entre el mal y el bien, despego. Soy el vidrio transparente, no lo aprendí en el colegio. Desde los 12 que sueno potente. ¡Tiempo! Jeez, bro. Jeez, bro. Pero cómo ha entrado esta... Pero, bro, está loco Stigma, bro. Está loco. Volvió como Thomas y Das. ¿What? ¿Se cambió el AK? Qué random, ¿no? Thomas y Das, además. Muy loca esta entrada, eh. Muy loca. A la cuenta de 3, 2, 1. Tira mi mejor rima y sube tu flow. Con razón la cantaste como en una canción. Sino como no, de auto superarme. No estoy autolesionando, trabando el micrófono. Pero por todo no, sigo cómodo, te cambio el tono a un do menor. Oye, obre, por yo le digo lo que es lo mejor. Si no tengo de lo peor, te lo entrego así. Guacho, yo te suelto el free. No me importa ser demoledor. Espero que encuentres lo mejor en el moledor de la Nakin. Es así, guacho, yo lo canto. Así nomás y en la primera ni me exalto. De que querís jugar a desplazar. Escénico, entonces vamos a darte un contraste bélico. Lo que encontraste no era del clérigo, era el contraste entre el arte y el evangélico. Lo mío es así de simple, lo saco, es arte abstracto, irreducible. Lo mío te transmite, lo mejor a tu cráneo. No hay onda al subterráneo, pero igual lo emite. Una más, de verdad, no sabía que quería que le da hasta que me duela hasta a mí. Guacho, es así, te suelto el skill, si con una más de la mitad. Yeah, bro. Bro. Ok. Bro. Segundo round, ya saben, 4/4. Bro. Doble tempo con pista de 23K. Voy al lavabo, chavales. Yo lo piso así, solo soy como un mago. Pero si sabís que yo estoy en el lago, esto se triza así. Porque soy lo que hago, si no comprendo lo que decís. Claro, porque yo lo muestro todo y no en vano. Ahora sí estoy viendo, hermano, que lo nuevo bueno, lo viejo malo. El meta ya lo dejo bien claro. Claro, claro que no me lo deja claro. Si es que agarro el micrófono le convierto a este disparo. Por eso que más allá de la capa de sono mono. Mejor quítate el kimono que rapeando no lo logramos. Vamos, como la montamos, la logramos. Viene de Quilicura. Yo soy un enviado de la tierra en esta guerra. Tú no creo que puedas alcanzar ni siquiera mi altura. Yo no llego a esa altura porque los míos son tranquilos y se apunan. No saben cómo construir una escultura, cómo rapearte sin mi estructura, cómo rapearte y soltarte la dura, cómo a ver si es que este tiene pluma. No es un ave porque no sabe y por las claves se quedó en las dudas. No son estructuras, no ves que mis materias cuidado. No aprendí con técnicas, aprendí en la calle métricas oscuras. Ey, de esas que deambulan que la bruca da sudura. Tu rapero que me quieren suturar, aprenden con tutoriales, pero aquí en la calle no quedó rivales para nana. Quiero un tutorial, nosotros nunca entrenamos, pero sabe el material de la calidad que damos. Si no puedes ni rapear, no sabí lo que entregamos. Si decís que esto es rapear, entonces sí lo tenís claro. Vamos a estructurar para sentirnos en un barco. Si es tú quieres navegar, vas a sentirte naufragando. Tú me quieres enseñar, pero yo aquí estoy enseñando. Eso es estructurar, es muy fácil practicarlo. Es que yo no lo practico, esa es la diferencia entre el bueno y el favorito. Era todo lo peor si solo era amigo del DT del equipo. Este solo sabe que yo te destripo, hermano, mi rap es infinito. Pero si notaste la diferencia de que yo sé todo bien, nada escrito. Tampoco nada escrito, yo te agarro el micro, no soy favorito. Pero te complico, te compito, soy compañero. Porque soy un hijopero igual que cualquier hijopero en el terreno. Que se mete en el momento, quieres alcanzar el cielo, pero no sabes volar. Antes de ganar, aprende a perder, te vas a esconder al final.
Antes de ganar, aprende a perder. Antes de rapear, aprende a correr. Porque no sabe que viene nivel, que tiene lo mejor delante de él. No puede rapear ni sacarlo como este, te lo saca bien del alma. Que ven y tú apunta a tu pecho, pero ten cuidado más detrás tu espalda. Última. Baja las plumas que yo no te compro. Me siento en la luna nadando en un bombo. Ey, es un mar de espuma, tu laguna mental te ahogarás en el fondo. Te vas arrancando, me mires tan picado a choro. Que yo no te compro sobre este bombo. Llámate ese ego, me convierto en Eolo. ¡Tiempo! Eolo. Ok, gente, cuente conmigo. A la cuenta de 3, 2, 1. ¡Réplica! Tomen agüita, aprovechen de tomar agüita. Los cabras en conteo, yo les saco rapeo. No creen lo que creo, porque se cree que tiene de todo lo verdadero. Pero no sabe que prendo como yo llego en el vuelo. Pero que no sabe que ahora no estás haciendo dinero. Ahora estás haciendo un rap del bueno. Si no lo sabía y escucha de cómo sueno. Porque si lo tengo pleno, yo te lo traigo muy bueno. No sabí cómo llegar a donde yo quedo. Porque estáis dudando si es que yo puedo. Pero ahora súbele el nivel de cero. Otra más era lluvia y aguacero. No sabía cómo yo soy bueno, pero es que era otra, no es de acero. Ahora entro yo, permiso, no vengo aquí a atemorizar. Vengo a sentirme como ese piso. Algunos que me quieren pisar, pero me da igual, me dan ganas de bailar. En cualquier instrumental, yo bailo breakdance. Me dan ganas de rimar, de flotar, de desconectar la mente y de nuevo inspirarme. Tenderme en el fuego, quemarme, no pueden tocarme ninguna de tus balas. Mi mente camina tranquila, camina en la calle, la calma mi pana. Digan lo que digan con su rima, no me insultan nada. No quiero competir contigo, solo vine aquí a flotar, a sentirme bien, a sentirme rap, a sentirme vivo. No querís competir conmigo, pero ¿quién eres tú? Yo no sabía quién batallaba, quizás dijeron algo de YouTube, pero yo sé algo que no sabes tú. Que esto se mueve con actitud, que esto sale del espíritu, y si me trabo y después resurjo es porque es mi virtud. Quieren más, de vuelta les doy. Si es que voy a aplastar a los dos, de repente falla, pero si voy, vuelvo al canal, ya en batalla estoy. Este no sabe todo lo que doy. Este no sabe que solo estaba viendo plumas, pero nada, los pesco. Buena terminación, pero ahora termina todo de tu estilo. Tienes buenas creatividad, buenas ganas, buena rima, pero te falta la calle, así juego un pupilo. Quédate tranquilo, mi hermano, eres muy bueno. No debes de entrenar nada, solo debes saber manejar el ego. A veces se convierte en espada. A veces se convierte en espada y te quiere doler. Camino buscando las hadas, navego en cascadas que quieren llover. No me van a joder, no me voy a caer, voy a hacer estremecer. Quiere hacerle rap, pero no. Te falta el estilo, te falta pasión en el micrófono. Pongo pasión. Río. Ok, jurado, are we ready? Ok, gente, quiero que me ayuden a contar. Stigma Plets. A la cuenta de 3, 2, 1. ¿Quién se lo lleva? Stigma. Se lo lleva Stigma, chavales. ¿Qué tal? Está guapa, ¿no? La batalla. Me he perdido la mitad, pero bueno. Tenía, me han llamado al móvil y todo, tío. He ido al lavabo. Madre mía, se ha liado de Dios. A ver. Volveré de Sador. Toca ahora, chavales. Temita freestyle. Parece ser. Let's go. De erótica neurótica, ojalá verte más. Pero siendo la misma que fuiste hace unos años atrás. Tenemos alguien que nos une, algo que nos destruye. Un tiempo y un rencor que de a poco nos consumes. Amo odiarte, yo odio amarte también. Has vaciado mi pecho, pero has llenado mi papel. Yo me contradigo y que al menos busco la verdad. Y para bien o para mal, las cosas seguirán igual. Tengo caras que olvidar, deudas que pagar. Tengo un disco que sacar y algunas bocas que callar. Perdón por no cambiar, sigo buscando lo mismo.
tus besos ahora tinto una vida color de hip hop. Fermaste mi música, mi rima, mi todo. Ahora deja disfrutar. ¿De qué año es esto, chavales? Solo quién sabe dónde estoy fluyendo esta vez. No me preguntes dónde voy, pregúntate si volveré. Estoy viendo pasar la vida en la misma banca, resumiendo nuestra historia en momentos y palabras. Déjame abusar del arte, hay una muerte por delante que nos mira de reojo juntos desde cualquier parte. Y qué fácil recordarte si todo se hipnotiza. Lo difícil se me ha hecho olvidarme de tu sonrisa. A veces pienso en esperar, aguantar esta cicatriz solo para alcanzar el deseado final feliz. Y a veces pienso en olvidar, borrar la misma cicatriz, pero sé que mis días serían distintos sin ti. Yo de erótica, neurótica, y tú sabes que sí. Quiero abrazarte aunque no seas la misma que conocí. Mejor fluyo sobre un beat y me siento a escribir. Afuera esperan de mí más de esto como un MC. Sigo siendo el mismo, repartiendo para todo, bro. La distancia nos acerca, eso le aplaudo al destino. Pues no trates de buscar, no encontrarás olvido. Hay un corazón que lata al medio de nuestros caminos. Y se lo, bro. Ya, saxo, bro. Muy guapo el tema, Muy, muy guapo, bro. Relax. Ahora toca... ¿Qué me habéis dejado aquí, chavales? ¿Qué habéis escrito? Porque lo habéis escrito mal, creo. Me habéis dejado NXF contra En Secreto. ¿Qué es lo que ha fallado, chavales? Sale aquí Undertaker. Aquí. Ya está, ya está. F. Speed that shit, brother. ¿Tú de ahora o no? Sí, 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 sí. Nuevo, nuevo, nuevo. Primera edición que veo nueva. Esto me hace ilusión. Primera edición nueva que veo. Hace mucho tiempo que quería estar aquí. A ver, a ver, a ver, a ver. Que siempre lo estuve. Oh, está DJ F. Déjame tranqui. No creo tanto esos yankees ni en sus amigos. Anki, dado todo el sentido, se lo comen con un danqui y le hablan al enemigo. Estas cosas me entretienen, deja que los papeles se quemen, no para que te hagan ruido. Yes. Y todo lo que suene, que nunca me frene, me sostiene, me entretiene y te lo digo como Luis Figo. Vuelvo a ser feliz, vuelvo a la matiz como una lombriz en mi intestino. Nah. Es así, este día gris, para todo lo que no encendí y comprendí, es contenido en el horizonte. Pero estáis viendo cómo acaba. Coge las terminaciones en las que acaba, las juega, las cambia. O sea, es un festival, bro, verla hacer freestyle. Y es contenido en el horizonte, tan rinoceronte. Y por eso yo no me he perdido, busco el camino que responde. Yo no tengo nombre, tampoco apellido. Ido tantas veces para el bosque para decírtelo crudo. Esta es la vida, nos quedamos en el futuro. Siempre en el presente, estoy donde siempre tuve que estar. Esas cosas ya se sienten, se arrepienten al hablar. Te juro que esta es la primera. Por eso no me quedo mudo, quedo aquí. Quisieras rapear como una quimera, pero no hay ningún embudo. Brother, qué basto. El instrumental. Qué crudo, secreto, tío. La casa, responde NFL. Nunca había visto a En Secreto hacer freestyle, bro. ¿Listo? Spin that shit, amigo mío. Está de flows. Say what? Entro como si fuera un trueno. Moreno con actitud de fuego. Quemo incinero todo lo que está a mi alrededor. Cuando entro yo y al micrófono suelto mi flow. Sabe que yo desplego lo que entrego y quiero. Porque yo lo puedo, sabe que le gano sin usar mi ego. Solo con lo que me sale de mi vocablo. Cuando canto rimas en tablo, siempre como un sable cortando doble filo. Aquí lo rimo, mira que vengo explosivo, niño. Soy como lo que soy ahora desde crío. Yo me malcrio.
frío en el frío. Sin pecho frío, siempre actitud caliente. No pueden ponerle siempre cuando este se pone al frente. Soy como la muerte, conmigo no conocía tan a NFX, tío. Clave dos rimas al dente, cocinada clave. Mira mi rima, solo sale cuando outfit, clavo no. Siempre por la instrumental, bestiales como jaguares que vienen directamente a tu cara. Te parrama mi rabia, derraba, solamente te clava. Este freestyle sale de Nas, como temas de Nas. Mira mi letra, sale letal detrás del track. Nadie me puede igualar en effect, resultante del comeback. Po. Hey, yo. Yeah. Ok. Muy loco el flow que tiene NFX. Muy loco. La pista es de Mide. Muy loco, bro. Y F, ¿estamos listos con la instrumental? F, spin that shit. ¡Vaya base, bro! Yo. La vida sola se acaba cuando no te aclaras nada y solamente llegas al mañana. No tienes nada que aprender como la marihuana. Solamente te enseñará qué pasará. Así que ya vete de frente. No te pondrás a oponerte a ti mismo. Sales del egocentrismo, bro. Eso te matará algún día. Mejor deja que tu poesía se haga de real. Como cuando eras nada más que solo darle. Nada más que desplante y arte. No hay nada más que números. Ahora sistemáticamente nada decora. Solamente lo hacemos por querer evolucionar. Pero estar acá demostrando lo real es hip hop. Nada más que esto me gusta hacer cuando despierto. Por eso me concentro en estos textos cuando ineptos siempre quieren demostrar lo que no son. Yo solamente les demuestro de tu corazón lo que hay dentro de la calle mía. Qué mi poesía, bro. Siempre 100% real. El Matías, jeez, cuando no es el NFX, siempre deja de ser el que fue dentro del MP3. Pero cuando estoy viviendo mi día a día, demuestro que todo lo malo se y tú, si quieres pasar un enlace, pásamelo por susurro, bro. Mi día a día demostró que todo lo malo se va toda la porquería. Voy a poner FX. Ok. Responde en secreto. Vive la instrumental. F. Muy loco. Spin that shit, bro. Muy loco. ¿Qué pasa, DJ? Hey, te juro que no volveré. No. Yo aquí me mantengo en pie, no pregunto ni un porqué. Pero, bro, ¿pero esto qué es, una batalla o un tema, bro? ¿Pero cómo te puedes sacar el rabo y utilizarlo como si fuese una puta anaconda serpenteando por el suelo, tío? Haciendo eses, tío. ¿Cómo puedes ir derrapando de esta manera, tío? ¿Cómo, bro? ¿Cómo puedes entrarle a la base? Es un tema, bro. Es que es un puto tema, tío. Es que es un puto juro tema. Que no volveré. Pero veré, tío. ¿Cómo puedes entrar así? Mucho heads up. ¿Qué pasa, DJ? No tiene sentido. Bienvenido, Favo. Hey, te juro que no volveré. No. Yo aquí me mantengo en pie, no pregunto ni un porqué. Yo me quedo aparte y no sé qué. Lo que perdemos tal vez. Oh, jugando como Dani Alves, llegando a la pelota temprano que tarde. Estoy aquí, siempre para mí, entendiendo que la vida es como un bisturí para un doctor. Busco la salida, lo mejor ya estaba y la encendí. Solo con encendedor comprendo el fuego. Vuelvo solo en este juego, pero solo lo trasciendo y entiendo desde este ego. Pero jugando el Nintendo, no sé si ese es un juego. Todo lo que yo comprendo, el sentimiento que del ego estoy acá. Estas cosas siempre se relajan. La puclica al colectivo, vivo por mis ratas. Todo el sentido que estaba en las cloacas. Cuando te miran a la cara ya te desatas. Atas duras que tenemos, que relatan cuando la vida es dura. La locura la envolvemos y no la entendemos con sutura. A veces pedimos ayuda, otras veces no nos vemos y estamos pidiendo. Pero es que pensar que la terminación que acaba
es ata. Y de ata, diciendo ata, dice dura. Y ahora la terminación es dura. Y sigue con toda la puta terminación en el patrón con dura. O sea, bro. O por lo menos las vocálicas. Bro, ¿qué estás haciendo, bro? ¿Qué estás haciendo? ¿Cómo estás haciendo esto, tío? ¿Cómo, tío? Vemos con sutura, a veces pedimos ayuda, otras veces no nos vemos y estamos pidiendo ya la última. Y el tiempo pasa lento y después culmina. Tomo mi asiento, pero el presentimiento es que estas cosas no serán las únicas. Oh, shit. Bro. Y no dicen quién gana ni nada, no sale los jueces. Hay un vídeo que sacó Leyenda desde el filo mejor de la quinta edición. Oye, hostia, pues lo podemos ver, ¿eh? Lo vemos. Vamos por orden, chavales. Si queréis enviarme enlaces, enviarlo por susurros. Pero vaya, que prefiero que me escribáis por aquí el título. Lo digo por Kitus, que ha enviado algo y no se lo ha enviado. A ver. ¿Dónde nos hemos quedado? Nos hemos quedado en NXF en secreto. Y luego había una que habéis dejado que era del menor contra Pledge, ¿puede ser? Creo que es la que viene, sí. A ver, compruebo una vez más, pero... Tac. El menor contra Pledge, chavales. Pledge quiere. F. Pero el menor, ¿eh? No lo he visto en Leyendas del Free nunca, creo. O sí. No me acuerdo si lo he visto. Es que cómo entran todos los beats, bro. Yo, me toca partir, vine a fluir, no me vine a divertir, vine a darte fin, a verte sufrir, a ver cuál es tu postura y qué me tienes que decir, a ver si aguanta un minuto en el ring. Oh, la campana no está el Anakin, eres tan afranco de la franquicia, un espadachín. Y no sé, no soy el flautista de Hamelin, si quiero me pico atrás, pero en el vaso de Hamelin. Linchado te vas con el ingrediente de mi mente, no sé, quiero quedar como Gil, todos quieren tirar frío. Estáis libres y no quieren competir. Yo vengo a masacrar este one, no tengo pa' qué fingir. Sí, hermano, voy a hacerte morir, rapear hasta que tu corazón deje de latir. Porque yo vine a ganar, esto es matar o morir. Más bien, Connie, matar ¿eh? O matar, no te voy a dar a elegir. Busca por dónde salir, todo que te salve. Va a querer huir, pero va a ser tarde. No sé, quizás me diga chico pa' sentirse grande. O decir que soy moda pa' sentir que él es más under. No sé, no iría underground. En la última del round ya quedaste nocao. A media como el piente, cau, cau. Caudaloso en mi río. Me destrozo y te río, chao. ¿Cómo juega el menor también con las terminaciones? Que da gusto, ¿eh? El chaval no se corta, ¿eh? No se corta, bro. Jurado, ¿estás listo? F, ¿estás ready? Spin that shit. A ver, ¿qué onda, titos? ¡Hacelo! Esto es leyenda del free. Yo. Siempre me dijeron que pa' una batalla hacían falta dos. Estáis batallando solo, aquí no hay comparación. Quiero empezar en la relajación, como un masaje previo a la improvisación. Estoy todo triste, porque yo esperaba un rival bueno, pero ahora por lo que veo no existe. Estaba esperando uno en serio, uno con ingenio, y en base a ese criterio me trajeron un chiste. ¡Oh, shit! ¿Qué me va a contar? Solo tenía un par de rimas en mi paladar. Tenía de más para dar, para buen gusto. Por eso... Es muy guapo lo que está haciendo aquí Plex, porque el menor la acaba de estar como atacando a muerte y está yendo como... Y de hecho el mismo menor ha dicho, ¿para qué quiero como... O sea, como disimularlo, ¿sabes? En plan, no tengo por qué esconderme. Yo voy a matar, yo voy a ir a sangre, yo voy a rapear, a hacer freestyle, sí, pero yo voy a ir a intentar denigrar al rival y que así, pues, vosotros penséis que, pues, estoy más alto, ¿no? Al final es eso, ¿no? Yo tiro toxicidad al otro o tal. Pero aquí Plex está haciendo algo muy, muy, muy inteligente, que es desde el decir, oye, pues, dentro de una competición que justo se hace para no hacer eso y tú vienes y lo haces, es que... Eres un chiste, ¿sabes? Eres un puto chiste viniendo aquí haciendo esto.
Y es tal cual el puto discurso que le está lanzando ahora, ¿sabes? O sea, lo está ridiculizando con la verdad, ¿sabes? Por eso el público le grita tanto. Porque esto es puro freestyle, bro. Es puro freestyle y con la verdad. Como un masaje previo a la improvisación. Estoy todo triste porque yo esperaba un rival bueno, pero ahora por lo que veo no existe. Estaba esperando uno en serio, uno con ingenio, y en base a ese criterio me trajeron un chiste. ¿Qué me va a contar? Solo tenía un par de rimas en mi paladar. Tenía de más para dar, para buen gusto. Por eso es que yo te apunto y no pienso disparar. Es solo para asustar. Corte a Augusto, te voy a torturar. Lo hago en un segundo, lo hago mucho más. Una frecuencia verbal que no podía alcanzar. Soy de otro mundo, te perturbo tu frecuencia personal. Esto es sobrarse demasiado, soy del inframundo. Estoy infravalorado, lo tenéis más que claro. Yo soy el futuro del rap hispano, hermano. Así de claro, lo sé desde hace años. En el futuro me río del pasado. Me río de todo, me río de reinos. Ni me despeino, te pego con el empeine. Dios. Ya me diréis, chavales. Ya me diréis, bro. Ya me diréis. Jesucristo. Se nota el toque cuando uno no hace improvisación. Minuto de respuesta y vaya a estar en modo avión. De la primera que se te notó, que vaya a contestarme loco, yo no soy vos. No soy el menor, pero entro en los duelos, en los que yo quiero, te prendo fuego. Entro bueno, sueno pleno, tal como quiero, no como debo, pero sí puedo. Yao, no como pez el suelo, no pesco de tu anzuelo, yo sé cómo me muevo. Yao, no hay recompensa porque yo soy la pieza más valiosa del tablero. No sé, Dios, no sé ni cuántas saco. Estoy sacando tantas que dejo al mejor como el más novato. Uf. Es como asesinato, pero ya quiero cuartos de final, segundo plato. Que me arrebato. Y eso que hace tiempo estoy en el anonimato. Me sacan uno malo y lo mato. Traigan uno millonario que se me va pato. Dios. ¿Cómo lo pero saco? ¿Cómo puede la ser última, tan bestia, menos bro. Mal que me detuvieron. No quiero, pero llego a un lugar del sendero en el que hay abismo, por ende solo freno. ¡Tiempo! Puto loco, bro. Puto loco, bro. La misma energía para el menor. Misma energía para el menor para que responda esta serie. ¿Estamos listos, jefe? Spin that shit, bro. Yeah. Ahí sí. Minutos de respuesta del menor. Yao, yao, yao. ¿Quieres que te responda? Mejor analiza. Es rap sin norma, bombas de forma precisa. Que vengo en modo avión, eso me da risa. No vengo en modo avión, dejo a decirte aterriza. Que no eres el futuro del rap hispano. Ese soy yo, no mientas mi hermano. A ti aquí no se te va a dar la mano. Yo vine aquí, ni siquiera me importa si te gano. Y si te gano, bacán, me voy a ir terrible contento. Porque voy a mostrarte algo bacán, lo que yo represento. No a decir que soy mejor o más pulido. Lento, que esto te hace sentir más superior quizás por dentro, solo en tu pensamiento, porque para ellos no, no sé de qué me habló, pura risa me dio, y que llora el chiste, que el rival no existe, pana, te rompo tu escala de Richter, deja que te extirpe, eres un quiste, te gano a toda costa, soy Diego Costa, así de simple, juegazo en el sample, vos te creéis grande, andáis en Grindr y no te sirve, mira tu ojo todo hinchado, venís drogado y creéis que para esto estáis capacitado. Yo el meo pique va a viajar que me he pegado. He dormido 2 horas y me veo en mejor estado. Yeah. Oh, fuck, bro. Puto chaval, tío, puto chaval. Yeah. Puto chaval. La podemos ver, no hay problema. Yeah. La podemos ver, no os preocupéis, chavales. 23K en el área. Antes de este basón, Quitos, me has pasado por aquí un enlace. ¿Qué es esto? Una aplicación para amantes del hip hop. Me has pasado Rap Fame. ¿La conocéis, chavales? Una aplicación Rap Fame. Yo,
No me gustó pa' nada el punto de vista que viene a mostrar aquí parado. Te subiste al escenario pa' decir que eres el futuro del rap hispano. A mí, aunque me digan que soy el futuro, nunca lo voy a decir con un hermano. Ellos dicen que yo soy el futuro, ¿tú lo harías autodenominado? Sí, autodenominado. Es para recordarlo y recordar el pasado. Decir sí. Que ya lo tenía claro desde antes de empezar, sé que te gano. Así de simple, vale. Mi hermano. Tú decís que eres del género hispano, pero quizás en el reggaetón. Este género es mío, déjalo en mis manos. No, no lo voy a dejar en tu mano, porque se cortan con el filo, quizás se cortan con... Baja ahora, la batalla baja ahora. Vale, vale, vale. Pues vamos a pasar a otra, así vamos viendo lo mejor de las batallas. Nosotros lo elegimos, no os preocupéis. ¿Qué más tenemos por aquí? Favo que ha entrado y nos ha dejado aquí un temita de Supastyle Amanecer Live Session. A ver qué nos ha dejado, Tito. Qué curiosidad. ¡Oh! ¡Oh, mamá! ¿Qué tienen, bro? No veo nada con el foco este de la luz. Ah, tienen cogido así con un... una luz. Sientas solo somos miles, pero sigue tu propio camino pa' que tu tren no descarrile. Un desfile de oportunidades a escoger una pa' ti. Si pa' ti la vida no es así, entonces dime de qué me perdí. Tan solo existir es vivir. Te ataque tu arco y no pierdas un matiz. Diga lo que digan, está en ti. Baby, acompáñame. Cierra los ojos para sentir la voz que manda, que te levanta, que dice anda. Camina que la vida sigue y aunque no pare, aquí vemos todos iguales, aunque todo el mundo se acabe, tira tu alma y nena la calma, que siga aunque la fuerza. Qué guapo este tema. Aunque no exista un plan B, el camino solo se abre. Si la tormenta vendrá y todo lo frágil se lleva, y hay que aprender a soltar lo que no te deja soñar. Lo bueno y malo se va, solo queda la esencia, solo lo que esencia creará. Siempre guiará. Y que tu pasión siempre sea for real. Pon tu fallo y da tu vida en la batalla. Sigue tu flow, solamente quieres ser real. Solamente dice watch. No desperdicies más tu vida, wake up shot. Vívelo for real, pon tu fallo y da tu vida en la batalla. Boom, boom, vuela aunque te corten las alas. Boom, boom, vuela esquivando las balas. Pongo el café, pierdo el miedo. Qué flow, bro, qué flow tiene esta peña, ¿no? No los conocía. Que calme ya, energía de un rayo de sol. Está iloxía, está iloxía. Cemento y piedra, cadenas quiebra. Fuerte como roca y se libera del humo de la sombra. Porque tiene fuego en su corazón. Ojo. Tu mental, bro. Siempre es un nuevo amanecer, baby. Paciencia. Si la tormenta vendrá, sí. Bueno. Y todo lo frágil se llevará. Hay que aprender a soltar. ¿Qué tal, Bailita Juan? No te deja soñar. Bailita Juan. Solo queda la esencia. Solo lo que quieres. ¿Cómo estás? Dentro, guiará, siempre guiará en el silencio. Cada día puede ser un nuevo amanecer. Qué temardo, ¿no? Tu alma va a envejecer. Solo la piel.
bueno. Claro que sí, Balita, claro que sí. Qué grande temardo. Vale, ahora vamos a ver los mejores mimitos. Los mejores mimitos que hay en internet. Y vamos a ver un vídeo de mimitos, de gente dándose mucho amor, dándose abrazos y dándose besos. No, vamos a ver los mejores minutos de Leyendas del Free, de la última edición. Que me lo habéis dejado por aquí, pero claro. Leyendas del Free. A ver si sale. Ahí salía. Aquí. Uy, 21 minutos no, ¿eh? Vale, vemos 10 minutos. Luego vemos el tema que nos va a dejar Balita One. Si quieres dejar enlace, Balita, por susurro. Y dentro de nada estará abierto el Discord para que podáis dejar enlaces y recomendaciones por allí. Podréis dejar todo por Discord. Pero de momento, con el título o si no por susurro por aquí por Twitch. Vamos a escuchar 10 minutitos de esto y luego vamos con el temita que nos ha dejado Balita. Damos el inicio a Leyendas del Free. Quiero que dé una muy buena energía y todo con el puño arriba. Mano arriba. Esto se llama Leyendas del Free, porque en el lugar más recóndito del mundo nacieron poetas por ahí. Yes. Todos diferentes aprendieron del silencio más profundo. En el mundo te llevo hacia otra parte. Vaya entrada, bro. Y en el arte yo la llevo hasta la tumba y parece que es infartante. Regalo aprendizajes mientras veo en este gran parque. Vengo en el parqués como Falcao. Ya saben, soy Rivaldo cuando domino el balón. En cada verso no hay fricción porque no juego dopao. Rapeo más de mente, claro, verso y corazón. Pon la rima acá, yo llevo el verso fuerte y tú vacílalo. Y me dijo a la gente, hice el rap para aprender a los pequeños. Que sea el conocimiento lo que llegue de repente. Entonces vengo a encontrarlo pa' ti y pa' mí, pa' decir que es Leyenda del Free. Ya lo sabes, somos niños de gueto. Ya todos los cabros saben que tienen mi respeto. ¡Bra! En la CZ nos quiere engañar a todos con su pseudo inteligencia, pero hoy día yo te jodo. Puedes engañar a los corderos y a las ovejas, pero no a este pastor que vino a desenmascarar al lobo. Voy a patearte donde más te va a doler, en tu neurosis. Para que puedas entender, no te creas inteligente tan solo por leer, pues leer quita la ignorancia, pero no tu estupidez. Loco, tú sí me respetas. Préstame atención, loco, eres solo un huetas. Yo pedí alzador y me trajeron a CZ. Pedí un mesía, me trajeron un falso profeta. Loco, esta mierda te noquea. Mi contenido claramente sí que te pase. Es lo mejor de la quinta edición, ese no es el vídeo. Tío, no me digas eso ahora, bro. ¿Qué está pasando, bro? ¿Cómo que este no es lo mejor? ¿Cómo que no es lo mejor si es 2021? Bro, ¿cómo no es lo mejor esto? ¿Qué me estás diciendo, bro? A ver, especificaciones. Pido hoja de reclamaciones. A ver, Joker Sador, Tomas y Das. Te lo dejé en susurro ahí por Twitch. Vale, Balita. Ahora lo vemos. Esa no es esa. No es esa. Esa es de todas las ediciones. Jesus Christ, bro. ¿Y cuál es? ¿Cuál es, hermano? Pasarme enlace, bro. Y acabamos antes, titos. Pasarme enlace y yo lo pongo. Pero no, pasármelo por susurro, bro. A ver, ¿qué me habéis dicho por susurro? Balita One me ha dejado por aquí un tema. Mira, vamos a escuchar el tema de Balita One, que ya lo ha dejado. ¿Ese es el nuevo Kia X3? A ver. Se me abre en Chrome. Aquí más anuncios que... Vale, esto por aquí. Dejármelo por... Intenta enviármelo por susurro, bro. El enlace de los mejores minutos de la última edición de Leyendas de Free. Mientras escuchamos este temita. Si puedes, porfa. Sí. Buscando nada vi como todo por su peso cae. Ya sentí, me empecé a perder. No me acordé de ese problema que aquello siempre trae. Y lo que hay en mí dejé de esconder. La vida se encargó de encontrarte en ese lugar. Ese lugar se encargó de que me pueda acercar. No sabía quién eras tú, no sabías quién era yo. Pero después de unas horas todo muy bien se entendió, mujer.
Estando a solas decidí que yo ya no buscaría más, que jamás permitiría que un nuevo querer me intentara cambiar. Y entonces llegaste tú como una luz a quitarme, a cargar mi cruz con actitud. Y se fue mi esclavitud, ya no hubo multitud que juzgaran mis pasos, que juzgaran mi virtud. Hey, yal. Yo no sé lo que me hiciste, pues debió ser cuando me diste candela aquella vez. Me miraste fijamente, me dijiste suavemente, quédate con ella y guárdala para que me tenga siempre presente. Voy, y ahora me buscas siempre para estar fly. Ojo, cuando llegas te acompaña Butterfly. Recuerda conmigo siempre va a ser no woman no cry. Quiero quedarme yo contigo forever in the life. Te mardo, voy a llenar de agua esto, pero te mardo, ¿eh? Qué buen rollo, chavales, qué buen rollo. Mira caer a llorar como un niño, me enseñaste a estar vivo, a brindar mi cariño. Que no existe el destino, que lo labro contigo. Que no debo esconderme, que no debo ser falso. Que no debo correr para que sigan mis pasos. Que necesito a alguien que camine a mi lado. Que me brinde su mano cuando yo esté cansado. Te lo juro por el que está allá, y otra como tú en ninguna parte encontré. Quiero que lo sepas desde ya, que contigo toda la vida me quedaré. Te lo juro por el que está allá, y otra como tú en ninguna parte encontré. Quiero que lo sepas desde ya, que contigo toda la vida me quedaré. Y soy libre, junto a ti yo soy libre, porque tú haces que mi espíritu vibre. Y soy libre, junto a ti yo soy libre, porque entendiste que entenderme es muy simple. Y soy libre, junto a ti soy libre, porque tú haces que mi espíritu vibre. Y soy libre, junto a ti yo soy libre, porque entendiste que entenderme es muy simple. Y somos libres como las notas de esta guitarra, como una gota al aire o el cantar de una cigarra. Y somos libres cada mañana y madrugada, cuando el amor baja del cielo y se postra en nuestra cama. Libre como el viento, libre como el mar, libre como un asesino que nadie quiere buscar. Libre como las notas en esta canción, libre como mi corazón cuando hizo esta composición. Libre. Hoy solo encuentro una razón para mis textos, y es que ellos fluyen por quien me entregó su afecto. Con mis defectos y mis malos argumentos, me hiciste libre al entregarte al 100%. Hey, como la imaginación de un niño, libre como el amor. Qué buen de una madre tema, tío. Dar cariño, libre. Qué buen tema, pensar, bro. Como tu forma de amar libre. Así me siento desde que te pasaste, Balita, te pasaste. Te lo juro por el que está allá, y otra como tú en ninguna parte encontré. Quiero que lo sepas desde ya, que contigo toda la vida me quedaré. Te lo juro por el que está allá, y otra como tú en ninguna parte encontré. Quiero que lo sepas desde ya, que contigo toda la vida me quedaré. Yeah. Half as natural. Ajá. Nori, Rapper School. Lima, Perú. Medellín, Colombia. Yeah. La base Records, brother. Ajá. Yeah. Qué locura. Qué locura, qué gran temardo, qué gran temardo. Vale, ya nos ha pasado por aquí el enlace, Felizmod, Felizmod. Pero voy a leeros porque habéis dicho un montón de cosas y no he leído nada. A ver, chavales, ¿qué es lo que está pasando por aquí? A ver. El enlace ya lo tenemos, de la mejor edición. Lo de Discord, Balita, no te preocupes, aún no está activado, pero en poco estará activado y cuando hagas eso justamente saldrá lo de Discord, no te preocupes. En poco estará y podéis dejar ahí los enlaces y todo, habrá cajón de recomendaciones. También si vosotros sois artistas, oye, estáis buscando amigos que hagan una banda o lo que sea, pues gente que toque instrumentos también habrá como un tablón de anuncios, leches tú. Me trabo yo solo. A ver, ¿qué más hay por aquí? Tema con Stylo, portavoz. Más por susurro. ¡Hombre, George! ¡George Cuba! ¡George Cuba! ¿Pero qué pasa, compañero?
What's up, George? How are you? I'm trying to see your channel. I'm seeing on Instagram. I should have screenshot it. What? What? You see a woman making an adversity of my channel? What? O sea, me está diciendo que ha visto una señora haciendo una publi de mi canal o de mi Twitch en Instagram y que no lo tenía que haber hecho una... What the fuck, bro? Why? From where, bro? From where? O sea, ha visto... What the fuck? ¿Qué? Ha visto a alguien haciendo publicidad de nuestro canal, pero... Pero, tío, yo no tengo aquí nada notificado. ¿Qué? Muy raro, chavales, esto. Que alguien esté utilizando mi contenido. No. Bueno, que no se haga nada, que no se hagan publicidad, bro. Que utilicen el contenido, claro que sí, tío. Que sí. Se distribuya por el mundo, bro. A ver, vamos a ver, 10 minutitos de esto. Hacemos un tema, 10 minutitos de esto. Hacemos otro tema. Y vamos haciendo así, ¿vale, chavales? Esto es Leyenda del Free, edición 2021. Sankey. Ah. Ey, buena flaco, te presto ayuda. Dime si es que en tu mente hay dudas. Este es tan flaco que esquiva las gotas de la lluvia, pero no esquivaste las lágrimas de aquella rubia. Pobrecito niñito, te mato a la pri. Mera porque vos solamente en el free. Muchas gracias por enseñarme cuando era chico, sí. Pero ahora vos tenés que aprender de mí. Es así, papushi, charra papushi, tu nivel es bullshit. Tu novia quiere mucho wushi, pero ahí abajo le huele muy fushi fushi. Vos sabés que yo entro sutil, un tanto vívido, nítido. Sí, mi bro, yo soy este jeroglífico, el antitípico. Por eso yo te hago pico a vos. Oye, bro, le meto justo en el corte. Por eso es lo que le doy pa'l underground aporte. Enorme, dime vos, mi bro, si sabes que en el freestyle ya te mató. Ey, pero es así. Yo sabí que en el free soy el mejor del gueto. Eres de la que larre, pero no te respeto. Porque este wizard te enseña todos los trucos secretos. Este wizard me enseña todos sus secretos. Yo lo escucho, aprendo, le celebro. Aunque ya me lo sabía, estaban en mis recuerdos. Le celebro como un cachorro inquieto. Que dejo ganar, no dejo espacio a duda, no cabe. Algunos saben que se jabe sin ayuda, pero algunos miran como Judas. No quieren que se prometa nada, pero van a donde no se apuran. No mo. A ver, poco se habla de que estamos aquí. Yo estaba hablando aquí por el chat con vosotros, chavales, pero poco se habla de este pibe. El flow con el que ha entrado. ¿Quién es este chaval? ¿Quién es este chaval? No lo sé. Pero ha entrado con un flow, una textura de voz. Ey, Wizard. Pero es así. Yo sabí que en el free soy el mejor del gueto. Eres de la que larre, pero no te respeto. Porque este wizard te enseña todos los trucos secretos. Este wizard me enseña todos sus secretos. Este es Plex. Este es Plex, que la nueva edición es Tomas y Das. Lo escucho, aprendo, le celebro. Aunque ya me lo sabía, estaban en mis recuerdos. Le celebro como un cachorro inquieto. Que dejo ganar, no dejo espacio a duda, no cabe. Algunos saben que se jabe sin ayuda, pero algunos miran como Judas. No quieren que se prometa nada, pero aún van a donde no se apuran. No modulan, son moda y adulan. Nosotros estamos en otra cima por las dunas, donde la arena nos deja rebalar con soltura. Donde nos vamos cayendo con una tabla con locura, o con las palabras que todo lo cura. No eso me dijeron, o eso experimenté. Esto sale de mi mente como Dexter. Hice que esto hace, hice como hielo. Y sé que lo que hice lo deshice. Como las frases que se hacen se deshacen como el hielo. Yo estoy viendo cómo deshago jugadas como Diego. En el juego llego y vuelo. Me dijeron que nunca es tarde para empezar de nuevo. Así que empecé de cero. Me senté en el PC y luego pude interpretar lo que creo que es bueno. What the fuck, bro, qué duro. Hey. Me siento nervioso como la primera vez.
y un recuerdo. También siento la misma sed y siento lo mismo debajo de mi piel, como el rey escorpión con un escarabajo de 100 años. Ha pasado el tiempo y me siento tan extraño, la oveja más blanca del rebaño. Quise ser la negra, pero cuando lo fui me sentía un lobo. Y a veces que no podemos controlar todo, mis poros todavía botan agua y no H2O, una sustancia rara que me otorgó el sol debajo de mi piel como su radiación. Y tuve que hacerlo dos veces para entender su repetición. Lo más bonito es repetitivo, quizás la cuarta me queda grabado en mi mente como un archivo en este folio, donde nada de mis testimonios se hace recurrente. Si escucho al demonio de mi hombro izquierdo o quizá el de mi hombro derecho, pero todo te enseña algo y ahí saco provecho. Levanto el pecho. Bro, me habéis dicho que Joker ganó, ¿no? Ganó la compe, ¿no? ¿La ganó esta, la nueva o cuál? ¿O las anteriores? Sé que ha ganado algo, ¿no? Belis seguro que lo sabe. Sé que la altura que a mí me ofrecieron no era nada, si mi límite fue el techo, pero hacia abajo. ¿Chiste también? No, me gusta rapear hasta que me duela la garganta, hasta sentir que no puedo seguir mi trabajo, porque cierro el ojo y viajo hasta rapear a destajo. Nah, es el mejor, bro. Sí, sí. Aguja bien, Benja, que quede bien grabado. Que el sonido que saco ahora sale hasta masterizado. Bien mezclado, de nuevo en el lugar indicado. Sabe que es el Sador, están los asuntos implicados. Estamos dándolo, entregando con este hip hop, bro. De domingo hasta sábado, abro párpados. Hermano, está bonito, esto improvisado. El destino creo que está escrito. Y DJ F está en los platos haciendo esta comida. Yo traje esta rima, te da vitamina y pura proteína para el alma. Yo sigo esto, te lo juro, no tengo futuro metido en mis palmas. No, que una gitana no me lleve mi futuro de mis manos. Ni gitana ni gitano. Hacemos rap improvisado en todos los lugares y malabar arriba de cualquier instrumentales. Esta creo que la soltó el de Helio. Pongo versos, hermano, de un modo miserio, generando estos hemisferios. Rapeo y salen vivos del cementerio. Vuelven a la vida a respirar profundo. Mientras te sucumbo, tan solo hundo. Disfruto del segundo improvisando. Mientras les doy el pase, ahora mi pana es el Carlos. Bro. Eso está muy duro, ¿eh? De Sador. Muy duro, bro. Yo no vine a tirarte, solo vine a compartir para demostrarte que el under se encuentra aquí. Oh shit, yo soy KMC y en este beat te demuestro que este camino es pa' mí y este es su fin. En la liga, arriba de la fucking tarima, tú no llegas a las grandes ligas. Encima que no tienes nivel, de hecho si quieres un poco nos juntamos. Yo te enseño al DM si me hablas, pero no puedo darte rabia. Simplemente puedo enseñarte lo que es labia. Qué ansias tengo de que tú respondas y que no pasen otros 3 años que tú te escondas. Me nombras. Por un momento. Por un momento. Por un momento, tío. Por un momento, mi cabeza, tío, cuando ha salido lo de Alfonso, tío. El cartelito de Alfonso, tío. El cartelito cuando ha salido esto, tío. ¿Qué ha salido aquí? Espera, Alfonso. Por un momento no había leído instrumental, tío. Yo había pensado que la chavala se llamaba Alfonso, ¿sabes? Y que era su aka, ¿sabes? Que la chavala era Alfonso, ¿sabes? MC Alfonso. Tengo de que tú respondas y que no pasen otros 3 años que tú te escondas. Me nombras, las normas yo rompo. Y en verdad, si quiero, te doy 3 combos de punchline. Tengo todo el style, yo lo hago all day, yo lo hago all night. ¿Tú cachai, ah? Yo te repaso y en verdad contigo. No, si la chavala es buenísima. Lo que pasa es que yo soy subnormal. A ver, responde si es que dais respuesta por si acaso. Me falta la última, mi rima es más lúdica y te sepulta con mi túnica. Sí, sí.
Ha pasado el tiempo y dentro mío existe un templo. Sé que en la vida yo nunca he sido un buen ejemplo, pero tengo sentimientos y cosas que decir. Te rimo lo que quiera al cantar mío, sí. Me siento a veces vil, a veces tú feliz, a veces... No te preocupes porque lo veremos todo. Ahora cuando llega al 10, vamos a escuchar un temite, bebemos 10 minutos más de este vídeo. Por cierto, voy a ir al baño en lo que queda, en lo que llega a los 10 minutos voy al baño, chavales. Que esto es para mí, para mi madre, mis compadres. Muy bien, me ha gustado mucho. Vale, vamos a escuchar lo que nos ha dejado Balita. Balita, ya sé que me has dejado, que me habías dejado algo en susurro. Hemos escuchado uno de los que nos habías dejado. Y ahora vamos a escuchar el otro, que es el de Gonzalo Genek. Te ves ahí. Te ves ahí. Y luego escuchamos 10 minutitos. 10 minutitos de... del vídeo del vídeo. No. A ver. Señor, por favor. Por favor. Eso, ahora vemos este tema de Gonzalo Genek. Te ves ahí y luego vemos 10 minutitos más del vídeo de recopilación de Leyendas del Free 2021. Que se dan o no. Parte botella para brindar o no. Ahora sí. Son ocasiones que se dan o no. No pienses mal que así la paso yo. Shit. El ansiedad con malos ratos. Shit. Pero, ey, dime si tú. Dime si tú. Ey, shit. Yo no te iba a decir nada más. Ey, pero no volvimos a escribir. Volver a verte, quiero volver. En tus ojos perlas y diamantes. Lo mío solo tú te ves ahí. Solo tú te ves ahí. Yo no te iba a decir nada más. Ey, pero no volvimos a escribir. Volver a verte, quiero volver. En tus ojos perlas y diamantes. Lo mío solo tú te ves ahí. Ah, no, hoy chavales estamos de fiesta. Abriros una cervecita o algo. Pero mi flow te combina, mami. Sé que te hablan varios, pero yo estoy por encima. Ey, no sé por qué no lo notes. Yo del real. Hasta que pregunten por mí, no te rías, no. Sabes que yo estoy pa' ti, aunque no quietas. Nah, estamos de fiesta hoy, bro. Si te que te queda. Yo sé que hoy estamos de fiesta. Pero te va mi polera con aroma coco. No me siento debajo de palmera, no. Sabes que yo estoy pa' ti, aunque no quietas. Caminar por la noche, si ya sea tú que te queda. Yo sé que es XL, pero te va mi polera con aroma coco. No me siento debajo de palmera. Yo no te iba a decir nada más, ey. Pero no volvimos a escribir. Volver a verte, sí. Quiero volver tus ojos, perlas y diamantes. Un poquito de pie, ¿no? ¿Está bien? Un poquito de streaming de pie, ¿no? Yo no te iba a decir nada más, ey. Pero no volvimos a escribir. Diamante, lo mío solo tú te ves ahí, solo tú te ves ahí. Ey, tú te ves ahí, pero actúas como si nada. No quiero pensar que te alejas como si nada. Desde que te vi sentí una corazonada y el tiempo no dará la razón. Y sé que estará pa' mí, no pienso en dinero. Solo creo en lo que soy, la music primero. Y se refleja en lo que doy, lo hago porque quiero. Antes del primer millón y el tiempo me dará la razón. Y sé que está pa' mí. No pienso en dinero. Solo creo en lo que soy, la music primero. Y se refleja en lo que doy, lo hago porque quiero. Antes del primer millón y el tiempo me dará la razón. Yo no te iba a decir nada más, ey. Pero no volvimos a escribir. Volver a verte, quiero volver. En tus ojos perlas y diamante. Lo mío solo tú te ves ahí. Solo tú te ves ahí. Te yo ves no te iba a decir nada más, ey. Pero no volvimos a escribir. Volver a verte, En tus ojos perlas y diamante. Lo mío solo tú te ves ahí. Solo tú te ves ahí. Par de botellas pa' brindar o no. Son ocasiones que se dan o no. No pienses mal que así la paso yo. El ansiedad con malos ratos. Yeah. Pero, ey, dime si tú. Dile si tú. Bro. Qué fino, ¿no? Qué fino, ¿no? Ya. Yeah. Ahora me va a costar, otra vez volver. Vale, ahora volvemos, no hay problema. Volvemos con... estamos viendo Leyendas del Free. Vamos a escuchar otros 10 minutitos y luego escucharemos alguno de los otros temas que hayáis dejado. Pero vamos a ir así, porque no me quiero saltar nada. Y sé que si empecé a hacer cosas de poner lo que me estáis diciendo ahora, pues me voy a saltar a la gente que, oye, igual lleva esperando aquí para
para que escuchemos lo que ellos ha dicho. Así que vamos a respetar a todo el mundo. Yo estaba a la mierda, yo estaba a la mierda. No esperaba una pregunta y tú no respuestas. Pero es que cuando no buscas encuentras. Que las polaridades en el fondo se acercan. Corta la cerca, yo estoy de vuelta. Y te genera calambre pensarme. Tu mente terca es como un alambre muy corto, pero sale sangre, es un fiambre. ¿Quiere mi sangre? Qué mala suerte, vampiro, no vas a comer hoy porque vienes en ayuna. Mezclando el tema grabado por no ver hoy que estoy en otra, no estoy en una, estoy con una fortuna mental. Así que ahora en ti la duda aumenta, pides ayuda y restas. Aquí nos pedimos ojo. Ayuda ni aunque estamos a la mierda. Ya estuve en contra de las cuerdas. Ya tuve esas crisis de pánico. Ya tuve esos malos hábitos. Ya tuve todo, todo cuático. ¡Dáselo! Lo sentí como un salto cuántico. He muerto y he vuelto renacido. El cántico para mí no es gestual. Para mí es un baile, es un ritual. No es lo mismo, esto no es el final, sino el proceso de hacer energía dual. Dale, loco, bro. La vida sola se acaba cuando no te aclaras nada y solamente llegas al mañana. No tienes nada que aprender como la marihuana. Solamente te enseñará qué pasará. Así que ya vete de frente. No te pondrás a oponerte a ti mismo. Sale del egocentrismo, bro. Eso te matará algún día. Mejor deja que tu poesía se haga de real. Como cuando eras nada más que solo darle. Nada más que desplante y arte. No hay nada más que números ahora. Sistemáticamente nada decora. Solamente lo hacemos por querer evolucionar. Pero estar acá demostrando lo real es hip hop. Nada más que esto me gusta hacer cuando despierto. Por eso me concentro en estos textos cuando ineptos. Siempre quieren demostrar lo que no son. Yo solamente les demuestro de tu corazón lo que hay dentro de la calle mía. Mi poesía siempre 100% real. El Matías cuando no es el NFX siempre deja de ser el que fue dentro del MP3. Pero cuando estoy viviendo mi día a día de demuestro que todo lo malo se va a toda la porquería. ¡Uf! ¡Díselo, bro! ¡Díselo, bro! No un porqué. Yo me quedo. Esto también lo hemos visto. A ver, vamos a ver la boca. ¿Listo? Aquí, aquí. ¡Dáselo! ¡Sí! Te hace la instrumental. Habla de limpia palabrisas. Lo mismo como suena, que suene muy bien, que llegue hasta tu oreja de forma muy simple o de forma muy compleja. Eja, lado las líneas de algún cuaderno. He visitado los siete cielos y los siete infiernos. Entiendo que ángeles también hay en mis hombros. A veces no lo escucho, otras cosas propongo. Le digo cosas diferentes en la caja y el bombo. Y si me dan las preguntas al Torre le respondo. ¡Dios! Estamos por acá en Estudios Cordillera, desde Mala la Cordillera. Con las patas tocando la arena. Desde Arica hasta Punta Arena. Siempre haciendo lo mismo que sale de la vena. Nunca es en vano, amigo. Solo creo que en mi vida no tengo un destino. En mi hogar es mi camino. Y por eso sale fino. Combino con los latidos que sigo el ritmo. Y no sé por qué, pero es. También me siento nervioso cuando lo hago. Se eriza hasta mi piel. Es como la primera vez cuando los improvisa. La mente siempre te analiza. Y yo, yo, la última no creo que sea. Se puede acabar el beat, pero el Sador igual la rapea. Te la sorfea si es que es necesario. Porque siempre la calle fue el mejor escenario. Nadie, bro. Shit, bro. Acabo de darme cuenta que el agua estaba tibia. Pero se conserva si es que estamos en familia. Dejamos de lado la envidia y malos pensamientos. Porque para qué pensar en esos días de tormento. Hablaste de los gitanos, ¿acaso te causa envidia? Un tiempo hubo una ciega gitana en mi familia. Y de ella aprendí a conocer tu futuro solo escuchando tus líneas. Oh, muy shit. Distinto, porque yo te veo las manos y sé que lo que haces no suena como artesano. Conociste siete cielos, siete infiernos, pero fue en vano. Yo todavía tengo una misión en este plano y no me voy a comprar. Es que siete líneas al final son las líneas de la mano. ¿Qué hace una gitana? Te lee la mano, tío. Es que, bro,
Es que, bro, es tan bueno, tío. Y encima es freestyle libre. O sea, eso es lo mejor de todo, tío, de Joker. O sea, de Joker. Es que es freestyle libre, tío. Y de ella aprendí a conocer tu futuro solo escuchando tus líneas. Muy distinto, porque yo te veo las manos y sé que lo que haces no suena como artesano. Conociste siete cielos, siete infiernos, pero fue en vano. Yo todavía tengo una misión en este plano y no me voy a completarla, porque aún queda, todavía hay bastante. No quiero soltarles crema. ¿Para qué? Para que me adulen y después digan que soy queso cheddar. Ey, después todo es malo si fue suprema, pero igual te entiendo, porque el tiempo pasa. En algún momento me consideré una amenaza, hasta que me vi en el espejo y me sentí lejos de casa. Y tenía sueños donde mi madre me abraza y los dos caminamos sobre brasa. Pero me abraza y se nos pasa. Cualquier sentimiento malo se hace como una tenaza. El que mucho abarca poco aprieta, pero aprieta fuerte, y te darás cuenta que cortas hasta el lazo de la muerte. Ok. En los lados. Shit. Vista desde Helio, me toca contra el Wizard. Ni rima ni una hechiza. Ojo donde pisas. Si quiero, estructuro la torre de Pisa. O hago imperios, los pongo de repisa. Ja, eso no es verdad. Tú pones de repisa. Tengo una torre de sal. Esto no es entre Plexi y el Wizard en verdad. Entre el cholo y el hechizo, falsedad y realidad. Esto no es entre Plexi y Wizard. Esto más ideas contra Wizard. Respeta tu boca, cuida premisas. La puse de antes y no era por el piso. Que te pase, pero no te compro. Siempre un compromiso. Sentía, y yo sé que tú empezaste a rapear para presumir que lo hacías. Y te felicito. Yo empecé tomando un micro y antes en el parque me sentía chico. Y ahora no me siento gigante, pero participo, porque sé que le pongo aguante. Con guante o sin guante, de buen tipo de gentleman. No soy tan bueno para el inglés, con suerte en español, pero al derecho y al revés. De cualquier forma, empiezo con la A y la B. Por ABC motivo, domino todo el RAP, incluso las pistas. La última vez que te tengo aquí en mi vista, preguntándome por qué mierda avanzo en zigzag. Yes. Bro, what up? Yo sigo siendo lo de antes, lo mismo que cuando rapeaba en parque, demostrando ahora solamente que lo tengo Parker. Como tú, que eres una leyenda de los campeones, pero creo que en canciones no eres de los mejores. Y eso está bien, porque cada uno con su torta. Yo sé que la vida es corta, no la hagas tonta. Todo se puede solucionar, puedes ir a clases de canto a ver si puedes cantar. Porque rapear ya se te da, es bueno como improvisas. Mira la vida y la analizas. Mira que todo tiene un prisma, que puedes sacarle rimas y eso está bien. Como todos en esta sala, no te creas que estás solo, porque todos estamos 24-7 rima. Imagíname arriba en la tarima o fumando sativa, siempre el mismo, sin egocentrismo. Un laberinto para mí es salirme del hip hop, porque no lo haré nunca jamás. Estoy entre las gradas demostrando rimas que no son preparadas, pero la agradan a cualquiera que la escuchará, porque la verdad de lo que sale. Me gusta mucho su tono de voz, o sea, la textura de su voz. Si fuera tan malo, entonces mira para atrás, que estar al dar, man. Tu espalda se puede enclavar, mil dagas envenenadas, así que tienes que mirarla. KMC, vine a partir hoy día, solo tu carrera. ¿Qué te esperas si es que hoy día te transformo en quimera? La primera, ¿tú qué te esperas? Si vas a sufrir más que Frida Kahlo llorando por Diego Riveras. ¿Tú no lo entiendes? Yo no me limito si necesita. Este hip hop sí que te derrita, que no me imitan. Verán a Magdalena hoy día llorar litros y litros de agua bendita. Yo. Estos minutos me exigen demasiado. Aunque no me agradeces, igual seré de agrado. Qué mal por ti, mi hermano, no soy bueno ni malo. ¿Acaso has escuchado que lo mejor está al final del tramo? No estamos en la primera ni en la segunda. No estoy en carretera, aquí no hay curva. Yo soy de una línea que cambia siempre. Porque mantenerme se estanca pa' mi mente y no quiere esa tapa para siempre, sino que va a acaparar hasta el mayor ambiente. No estoy en esa, ellos no me entienden, y en verdad no pretendo que lo hagan. Soy una serpiente entre hojas, así que mejor que tú escojas. Quizás no me pisas porque andas con la pata coja. Mírame los ojos, perro, yo estoy lleno de ego.
manos de tijera, piel de fuego. Vos sabís desde luego, buscáis en los libros lo que no en la calle, por miedo. Pobrecito el niño pequeño, yo de Santiago me hice dueño, siendo sureño, porque se hace con súper empeño, súper infravalorado, pero siempre bueno. Chippy chippy, yo siempre llego a los hippies de mierda, como vos, yo los prendo en fuego. Tú sabes que es cierto, como tocino, como cuerpos muertos, tengo aliento a muerte, entro entornando toda la realidad, esas son la pura verdad. Este va a ser el ocaso de todos estos ídolos y espejismos de realidad. Para tu puta vanidad, un recluta más absoluto, hip hop. Sí, sí, Tito, ahora seguimos poniendo, Titos. Seguimos poniendo, poner algún tema más y ya está, chavales. Porque también es tarde, aquí son las 4 de la mañana casi. Entonces, habrá que irse cerrando, pero quiero ver a Chiste, tío. Quiero ver a Chiste, quiero escuchar algún tema más. Y dejando los últimos temitas. Los dos rapeamos antes, qué bueno que lo recalcaste, por la diferencia que yo ya no soy un aspirante. Pasa el tiempo y me hice el dueño del parque y sigo consecuente, ahora soy el rey en cualquier parte. Yo haciendo temas me siento lo contrario a batallando, aquí soy mercenario. Tú eres bueno en los temas, yo en los temas extraordinarios, solo que no hago temas para llenar los estadios. Puntos de vista diferentes, porque soy constante, porque soy fuerte, porque soy gigante. Avanzo lento como un elefante, tú en FX por Netflix, pero más parece blockbuster. Esta pista sí me vuelve loco, me dio loco del coco, como esos rappers antiguos que no escuché ni un poco. Insulto a Chris Cross, insulto a Tupac, porque no soy rapero, pero mira, también sé rapear. Es parecido, hago que todas las rimas coincidan con algún conocimiento previo de mi antigua vida. Quizá no la de ahora, porque no veo con mi retina o mi resina una vibra positiva ahí dentro de la pipa. Última, siento como el último flashback de la tripa, volviéndome medio loco, preguntando quizás si esta era la forma adecuada para hacer freestyle. Sí, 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 yo. Sado de la casa. Yo, Wizard, me haces cagarme de la risa. Te ganaste gratis, ahora una paliza. No sé qué más hay de las lágrimas de la rubia. Si se destiñe el pelo cuando cae la lluvia. ¿Qué pasa, mi pana? Soy un cabrón. No vengas de demoníaco, hago improvisación. No vengas de maldito, porque yo soy el Sador. Más maldito que tú en la religión. Bendición, hago hip hop, mi broda. Eso es diferencia, hermano. Trajes esta nueva droga. No vengas de papuchi, querís fuchi. Este camarón se durmió y terminó siendo sushi. Buchi, que se vaya. ¿Y pa' qué, hermano? Ando tranquilo en la batalla. Ando con tomas y das, porque si das, recibes. Este todavía no entiende, por eso soy este líder. Las hago bailar como cheerleader. Mi rap, hermano, pareciera que es como un crimen. Esto no lo entienden, llamen a un detective. No se entiende porque es muy sublime. Yo, el rap, hermano, le gano a este novato. No vengas de tan demoníaco. Soy flaco, pero tengo mis palabras. Soy flaco, pero este peso nica me lo aguanta. Yo, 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 yo. Sigue pensando en la rubia, igual que un parásito. Si es que la lluvia la destiño era lluvia de ácido. A nosotros no haces bailar como cheerleader, yo a ti gritar como el público que había en el superclásico. Y digan que esta mierda de dupla, traen a dos proxenetas y traen a dos putas. Tiraste buenas letras, pero fue la de la línea 5 y la línea 2 juntas. Te felicito por eso, de verdad. A mí no me celebra solamente mi compañero, sino que igual mi rival. Ustedes dos son raperos, pero los dos dijeron, ya no nos gusta batallar. Y eso me parece mal. Los dos son conocidos por eso y no quieren ser real. Y tú en especial, cambiaste tus ideales por volver un mundo ideal. Eso me parece falso. Estoy acostumbrado a dar mil pasos y se lo digo porque lanzo los escopetazos. Y antes porque mis letras lo irritan, dieron dos minutos juntos y ahora tengo respuesta, munición infinita. Incluso fuera de los patrones, fuera el tiempo, porque viajo en él cuando me converso. De hecho, me vi cuando era un niño, le dije sé valiente y no saben cuánto me lo agradezco. Oh, fuck. Oh, God damn, son. Fuck, bro. ¿Qué? ¿Qué?
¿Me habéis mentido, hijos de puta? ¿Hijos de puta? ¿No está? Me habéis dicho que estaba chiste, tío. Pues muy mal, Super Dinon, tío. Muy mal. Muy mal, bro. Me acaban de estafar. Me acaba de estafar. Beliz Amor, me acaba de estafar. Beliz Mor, tío. Me acabas de estafar, bro. En la puta cara, bro. En mi puta cara, tío. Espero hasta el final del vídeo y no ha salido chiste, tío. ¿Qué me estás contando, tío? Ay, Dios. A ver, Tito, vamos a escuchar ahora. Chill. Relax. Vamos a escuchar KMC con Fit de En Secreto. El temita que se llama Que te ames. Lo había dejado Favo. Quiero que te ames. Que lo hagas sin preguntar. Que ames tus defectos, tus formas raras de hablar. Que avances según tus tiempos y hagas lo que te da paz. Si no te sientes segura siempre puedes esperar. Que te ames. Que respetes y valores. Que descubras tus talentos, tus carencias, que mejores. Que no esperes mucho de otros, pero que aún así perdones. Pues somos todos humanos y cometemos errores. Que te ames. Y que no dejes de hacerlo. Ya no pienses en lo triste, guarda los buenos recuerdos. Camina de frente, deja el arrepentimiento. Piensa en soluciones, ya no valen los lamentos. Que te ames, como amaste muchas veces. Que te ames como al papa, lo aman los feligreses. Que te ames como el agua, siendo aclamada por peces. Prioriza la atención y el cariño que te mereces. Ama todo lo que tienes, todo lo que das. Está bien si te la puedes, o si no eres capaz. Si pasas un mal momento, guarda calma, pasará. Aunque parezca difícil, es la simple realidad. ¡Dios! ¡Dios! Jesus, te mardo, bro. Te mardo. What? I am yours now. So now I don't ever have to leave. I've been found out. I am yours now. So now I don't ever have to leave. Yeah. I've been found out. Quiero que te ames y no dejes de ser tú. Tú eres la llave, mente, cuerpo, espíritu. Amor es la clave para estar bien de salud. No importan las debilidades y potencias, tu virtud. Que te ames y que seas feliz. Recuerda lo que vales y por qué estás aquí. Deja de ir a pares a buscarla por ahí. Ámate como tus familiares te aman. Esto es para, mira, chavales, para abrir Spotify. Para buscar mi lista donde me recomendáis música de la hostia. Es esta, rap bien fresco. Y... bueno, no se hace así. Pero es tal cual, es para buscarla y para meterla. La voy a ir metiendo. Aman a ti, que te ames. Y te sorprendas como un niño. Que lo único que sabe es entregar cariño. No en cosas materiales, ni menos en un anillo. Olvida lo que sabes esta vez. Es más sencillo que te ames. Como no has amado nunca. Y así verás que responderás las preguntas que le invaden. Y ahí queda añadida. A la gente adulta, si amas amar es refléjalo en tu conducta. Amor es lo que quiero aunque me sienta incomprendido. Amor, amor del bueno, sino pa' que vino. Como te lo digo. Hoy es 14 de febrero, no estás soltero, estás contigo. Chavales, por favor, sé que soy muy besado. Pero es que hay que hacer puta referencia, tío. Es que cada uno tiene que ser feliz. Cada uno tiene que encontrar su felicidad. Cada uno tiene que trabajárselo, tiene que descubrirlo. Tenemos un mundo interior, tío. Somos el puto protagonista, tío, de nuestra puta vida. Y es lo que está haciendo puta referencia, ¿sabes? Es 14 de febrero, estás solo. No estás solo, tío. Estás contigo, ¿sabes? Es como ya tienes todo. Y si día a día, tío, puedes ser feliz tú solo... es crecer, tío. Es crecer... y continuar creciendo, tío. Continuar aprendiendo, tío. No tocar límite. Literalmente no tocar límite, tío. I am yours now. So now I don't ever have to leave. I've been found out. Yeah. I am yours now. So now I don't ever have to leave. I've been found out.
Temardo, ¿eh? Puto loco, tío. Qué puto loco. No sabía lo que me dices, Febeliz. No lo sabía, brother. Pero es una puta locura. O sea, lo que esta gente comparte, el espíritu que comparte, tío. Es que es eso, tío. Es con el puto corazón abierto, ¿sabes? El cráneo abierto y el corazón abierto, tío. Vamos con Senk, glándula pineal. Aquí en medio. A esta altura encuentra la glándula pineal de nuestro cerebro. Si quiere, a ver qué despertar nos trae. Yo, full technique. La raza humana en la calle va a desaparecer. En la terraza un gran alien desea perecer. Mi tenaza hasta no fallar. La desanestesia si la amenaza aunque falle. Ya ves a este ser alucino, aturdido a un niño anúngido. Sin consultar donde ha lucido su aluminio. La luz me dio, aún brilló. Y en mi algo ha surgido, se ha surtido mi fe. Con lo que mi árbol ya cultivó. Errores se ha asumido, asimido a sus miedos. Asimiló, asimiego y el alma no la culminó. Te ha fundido el láser tras último viaje por la mala voluntad que la ciudad ha escondido. Se ha escondido el condado, encantado y cansado, alcanzado con asados. Expandir un malnutrido, evadir un gran músico, no apreciar el talento. El talento, te aliento a remar este mar lúdico, a pensar en temas únicos que esconde el trueno. Hacia el alcohol no le temo. Si sé que busca algún nido, hace que reduzca un millón. Si hay púlpitos, en púlpitos más súbditos, diciéndole, ponele bueno. Hago un bono. El es pleno por el extremo. Bro, nos está manchando, tío. Me parece hasta. Me parece una conducta incorrecta, tío, que nos esté tirando a la cara Lefa y nos esté manchando y se quede tan tranquilo, bro. O sea, estáis escuchando las putas estructuras, tío. Pero este hombre, tío. ¿Qué le pasa, tío? ¿Qué le pasa, tío? Que se tranquilice un poco, ¿no? Que todo tiene que rimar, todo, todo. Busca algún nido, hace que reduzca un millón. Si hay púlpitos, en púlpitos más súbditos, diciéndole, ponele bueno. Hago un ponele es pleno por el extremo de mi libertad. Por si la libertad y la paz ya júbilo. Pa' tu sillón de cuero, un seracuchi y un ternero. A ver dónde le pego, pa' que noten que es abusivo. Derroten ese aburrido complejo de sapien. Piensa esa especie, es especial, ya ha sufrido. Ha rugido y nadie ha escuchado. Yo veo valles a su lado, naves a su lado. Quedan vida un grillo. Queda en vida un grillo. La glándula pineal es una pequeña protuberancia que tenemos todos los seres humanos en la base central del cerebro. Esta ha sido motivo de muchas especulaciones. Sin embargo, podría unir el mundo de la materia con el mundo espiritual. El cuerpo y el alma. Genera una serie de sustancias que están muy relacionadas con el ciclo del sueño, el ciclo biológico. Lo que no se sabe aún es las otras funciones que realiza. Porque lo que sí que tienen claro es que esta glándula tiene algo, encierra algo que conecta el cuerpo físico, el mundo material, con el mundo espiritual, con la conciencia. Oh, mamá. Mamá, ¿quieres saber más? Que investigue sobre los índigos. Bueno, titos, vámonos con... ¿Qué ha pasado? ¿Se ha copiado? ¿Copiado, no? ¿Copiar? Nos vamos con un tema de noche que nos pone el Buena. Que se llama Asqua. Night or Utopia. Ya. Night. Mastiga de la lengua, pellizcame los ojos, ocupa la línea.
linterna, tira migaja mi pozo, agasaja la paciencia. Bro, mastícate la lengua, pellízcame los ojos. Pellízcame los ojos. Ocupa la linterna, tira migaja mi pozo, agasaja la paciencia. Esta catalepsia gozo, solo duermo por inercia, si en la amnesia me reposo. Yace mi recuerdo con yeso enterrado en el patio, debajo del árbol pétreo que dice Carlos los gatos. Extraigo de mi esqueleto estas raíces de calcio, no hay llanto en mi río seco. Negro estigma de milagro, paseo con mis tías de costra, saboreando el fango como postre. No me fastidia la memoria, no me postra. Soy otro palo poste, me buitreo la sombra. Y un miedo se pudre, espero que se nuble pa' que no se sienta el hambre. Otra incertidumbre Dios. Que me corta, porque sus abrazos son de alambre. Y a la hora de irme se me está haciendo tarde. Ven a verme a la morgue antes Dios. De ir al parque. No me quiero ir al sobre como un pobre cobarde. Déjame que peligre, que estoy pelando el cable. Mi techo es de mimbre, mis paredes impermeables. Esta cárcel me hizo libre al no querer encerrarme. La miseria se viste de elegante. Y yo no quiero despedirme de mi disfraz de carne. La ropa va a desteñirse, está rota mi paz de sangre. Traigo el karma en la falange, pero me sé su falencia. Conozco mi cielo negro, su rostro y benevolencia. Dibuja el camino al parque, aunque el auge es competencia. Paseo con mis días de costra, saboreando el fango como postre. No me fastidia la memoria, no me postra. Soy otro palo poste. Soy otro palo poste. ¡Qué duro, bro! ¡No! Bueno, ya estaba acabando, bro. Sin querer lo he quitado porque, bueno, ya sabéis que a veces, pues, uno tiene un retraso que no es capaz de controlar. Estudios Cordillera, me habéis dicho que busque. Tiene temitas. Y estoy buscando por aquí y a ver si conocemos a alguien. Para que veamos un artista que esté bien. Joker. De Joker no he escuchado ningún tema. Lo siento, bro. No era mi intención, pero lo siento, bro. Me pasó el misclick. Tengo ni agua, tío. La noche es para sentir así como descansar. Sí. Si hay algo detrás de ti, no lo dejaste atrás. ¿Y esta voz, tío, de Joker? Bro, esta voz de Joker, bro, tan melódica, no la había escuchado nunca. Sentir así como descansar. Uf. Si hay algo detrás de ti, no lo dejaste atrás. Va por esto. Caminando de aquí hasta la estrella lejana, que no sabe de ese lugar. Quiero ser niño y jugar. Van a la marido. Joder, qué melódico, qué lírico, bro. Que sabe volar. Se hace no oír. Su refugio reforzado era mejor ir a la guerra desde su lado, cerca de morir. Con los párpados pesados, déjame dormir. Yo creo que ya fue demasiado. Cuando una gota que una poza, el resto de gotas festejan y forman una onda de alegría que contagia. Volvimos a ser uno, no harán que no te proteja. Explicarán conciencia lo que fue puesto con magia. Todos los que no entiendan lo querrán detrás de las rejas, pero no entienden que el mundo cambia. Felino caminando sobre tejas, cometa navegando en la galaxia. Mis creaciones las dejé sobre ese humo, delate cantando secretos que escondían un lugar seguro. Y asumo que aún soy muy inmaduro. Si me dormí con 15 y desperté con 21, y ahora soy mi propia obra. Qué difícil darle forma. Un material sobre las 2000 onzas. Toma todo lo que tengo y dame todo lo que sobra. Que tripulo un barco con el viento en contra. La noche es para sentir así como descansar. Si hay algo detrás de ti, no lo dejas de ver. Caminando de aquí hasta la estrella lejana, que no sabe de ese lugar. Quiero ser niño y jugar. Bajo el amarillo tengo un nuevo amigo que sabe volar. Que me dice que es lo mejor. Que me va a conocer más que yo. Y es que acaso que nadie me oyó. Tengo un nuevo amigo que sabe volar. Se hace no ir. Por si no lo habías escuchado, era mejor ir a la
la guerra desde su lado cerca de morir. En la flor del último recado, sí. Déjame dormir. Corre, papá. Quise ir contigo, pero no podía llegar sin mis alas. Tú en la rama de un árbol y yo atado a nada, viendo por la ventana. No me piquen, no me piquen, Todo lo que decía mi almohada. Que veía colibríes volviéndose buitres. Que parte de cambiar te explica por qué existes. La noche pa' sentir o pa' dormirme, contando ovejas que conseguían ser libres. Que le digo a mi reloj que me despertara a las 7, porque uno de mis soldaditos me habla de ser grumete. Que me hizo tanto daño, hizo pasar los años. Quien puso esta prisión donde había puesto mi juguete. Que me dijo que la vida no era como yo pensaba, que solo por llegar tarde hay reglas estipuladas. Quien vuela diciendo que no cree en las hadas. Y en una noche tan iluminada, la noche es para sentir, así como descansar. Si hay algo detrás de ti, no lo dejaste atrás. Caminando de aquí hasta la estrella lejana, que no sabe de ese lugar. Quiero ser niño y jugar, van al amarillo. Tengo un nuevo amigo que sabe volar. Caminando de aquí hasta la estrella lejana, que no sabe de ese lugar. Quiero ser niño y jugar, van al amarillo. Tengo un nuevo amigo que sabe volar. Me dice que es lo mejor, que me va a conocer más que yo. Es que acaso que nadie me oyó. Tengo un nuevo amigo que quiere jugar. ¡Ole! Qué bueno, qué bueno, qué bueno. Os había dejado por aquí por susurro hace un ratito que no lo había visto. F.B. Lizmore. Este Relax 2017. A ver qué onda. ¡Oh! Yo, amigos del pelado, te he dejado el ritmo denegado. Mi modimo, soy el mismo renegado. Las palabras de crédito de un ritmo denegado. Tengo mi mantra energético y budismo elevado que me ha dado. Todo dudo con el dedo, lo aplastado. Encierra en cerradura, hierra en herradura. Sin candado, siempre se las clavo. Con letras detrás, trago central y en el track la meta pega. Solo y entra el dragón y el dragón. Pero. Pero, por qué está tan enfermo, tío? ¿Quién es? Es Sharky, siguiente alimento. Vaga el vagabundo, clava el mundo por el centro. No vea la gra y la gra la granea dentro del texto. No quema rata y saca idea para que vea el plexo. A ver. Pero este tío se la está sacando mucho, ¿no? ¡Un, dos, tres! ¡Llevo! Yo, 100 mano arriba, ya domina. Duraleza empieza la destreza con la sutileza. Si es que yo derramo encima, si es la cima materiza, pisa, quizá en la misa, pisa, misativa. Este clava la baliza y la baliza de su vida. ¡Dios! Esta celda no concuerda, ver más en el track, sienta lo consumo, me fumo la hierba y en tarima. Rima es liba, baila la saliva, va la cara, cara, rima, tima, la rima de 30. ¡Bro! Hablaste de cárcel, la cárcel es mi denodio. Por eso yo en los márgenes que solo pide el folio. No más que yo ya pasaré, soy ya careta. Atacaré, si pasaré, si cazaré, ángeles y demonios. Dios, pero mi sapiencia. Piensa bien sabiendo, bien sabiendo la sapiencia. Son batallas, diferencia. Mi amigo son amigos, tu amigo son competencia. Mira, viste que... Aterra, de tierra, teniente, niente en guerra. Solamente la serpiente enterra diente si supera. Yo con talento en el parlante, ya no te aterra. Me encuentro con sendo máster, si tu madre es senda perra. Pero tío. La misma pera, yo aquí con nena, así conlleva un ácido más flácido con ácido queman. Tú estabas fumando, no te digo que es la primera. Tú también te inscribiste a la batalla, cada quien busca la muerte a su manera. Viene con el homie, siempre vengo con el poli. Soy un poligrafo, le hago a la poligrafo con todo el poli. Yo creo que este es Batman y creo que este es Robin. Yo creo que la de estos se sube encima el Batimóvil. Bueno, eso es lo que no que saben. Que el espectro dice ten cuidado. Espectros son figuras irreales. Yo creo que tú eres un gay con la liberación. Yo soy el rey de la literación, más fisura y más figura. Figuras literales. Empiezo, te sobro proyectarse progreso. Yo condenso con dicciones, mi fricción en estos sesos. Se sonaron, beso un track, condenso un track en estos pesos. Mata ratos, pa' casa, casta ratas sin queso. Y menos mover las manos. Yo solamente le fracturo cuando depender de ese seguro. Tengo mi arma biológica, depender del 731. Yo desplazo acaso el vaso, va sonando. Yo desplazo a duro porque siempre yo desplazo plazo, solo su retraso agudo. Con rap para abortar, ya solo la palabra para cortar. Tampoco dejar con mando a Bobo Tan. Si estoy macabro y abro otro abortar. No lo reciclamos, no tenemos los complejos. Tu mamá que recicla la caja para cambiarse de hogar. La voz se conoce ya con certeza. No conoce al relato, entonces ya lo que se reza. Como ya lo posee, el trozo se conoce la pieza. Porque es de la escondida de esa. No va a importar, no va a importar. Está enfermo, tío.
Pero está enfermo, hermano. O sea, vamos a ver los 5 minutos, tío. Pero este pibe está enfermo, bro. O sea, por mucho que se las escriba y todo lo que digas de practica, y al final, pues oye, estás escribiendo un montón de temas y tienes las rimas, las palabras, todo más fresco en tu cabeza. A esa velocidad, hermano. Ya recorta bomba, forma reto a retomar. Tampoco vengo a completar, si es que viene ya retorna. Yo vengo solo en el rap. Yo creo que solamente viene yo de tono como colaboro en el track. Yo creo que son solo una familia homoparental. Bueno, esta sí, esta me parece más normal. Es que el de la Barbie, yo tengo el estilo. Viene con corazón de vaca, pieza 10 kilos. Afilar filamento, afirmar firmamento más tranquilo. Ah, son cabrones, cuatro suicidas. Siempre yo desplazo, me cuatro suicidas. Mi papá y bala para ya clava la para cara ni mano. Satisfecho, me aprovecho tu pecho, el hecho para afinar. No encanta, soy backbone, le quito la vida. Fuma era, no lo consuma, tú fuma era. No lo consuma, suma las nubes, no suma su manera. El estratega no presuma, lleva más que la espera la consuma. Miedo de tono lo consuma, son lobos con luna llena. ¡Me ganaron! Tengo derecho a su mano, más desecho a su pecho. Le echo un gramo, pero yo estrecho su mano. Cuando viene con provecho, ustedes son basura, solo desecho durano. Para dar al paladar en beat en el parlante. Tiene ya para clavar el skill. No consuma su medida, tú presumes vida. Si no subestima, primero sube encima antes de hablar de mí. Si viene marca deportiva, ploma. Ahora colabora todo el Bora Bora, no impresiona, solo los consuma, sumo, me fumo la droga, tengo ya hardcore y estos dos promotores del McDonald's. Métricas preparadas. Métricas preparadas, es normal que vengo más sincero. Avisa, abuelo, pisa el demo. No lo critiques tanto, yo también te conocí como metriquero. Ahora te fuiste al morbo, perdiste el respeto de los que sabemos. Eso te lo hace rapero en la clase, siempre yo le pego en compás. A base de sueños, cumplo más sueños en base. Siempre son mediocres, siempre yo le pliego en la clase. Y ese hockey, y en el poker le enseño las haces. Viene solo ya con cuerda porque al loco lo conserva. Tengo zapatos rotos y tú... Nah, bro, tío, es que mientras está rapeando le está apoyando la verga al rival en el hombro, ¿sabes? O sea, mientras el rival tiene su verga de bufanda, ¿sabes? Le está abrigando, bro. O sea, como una boa constrictor, bro. ¿Qué cojones, tío? Sin pierna, no más que traigo barra para clava la bala, no le acaba la tramada, tú no eres nada sin la hierba. Roll con el don de Donatello, te lo dona, ya desploma, colabora el suelo, solo ahora ya desploma con todo este flow. Ya viene soltando toda esta improvisación con como visión de cómo son tontos, derrojo la como visión. Con el caso si me agarro y abro otra mecha, solamente esos payasos enlazan la sola sospecha, siempre son payachos y hechas, siempre cuando viene con el homie son Robin Hood, yo lanzo flecha. Pero si es que no es ni divertido, bro. Es que no es ni divertido escucharlo, tío. Es que no es ni divertido, es que se me caen los huevos al suelo, bro. ¡Incomodo, Goku! ¡Es de modo, Dios! ¡No! ¡Siempre que la clase! ¡No más que base el acetato! ¡Es normal que ya la clase base! ¡Yo creo que te gané hace rato! ¡Yo tengo la frase, loco, base! ¡Todo en la base de datos! ¡Yo tengo la letra porque soy Vegeta! ¡Está en la fase 4! ¡Nah! ¡Está loquísimo! ¡Es que tú conoces a Relax por la batalla! Está loquísimo, hermano. Porque muchos conocen al Relax y no conocen al Matías. Ah, ya acabo. Qué loco, tío. Qué puto loco. Me dejáis aquí unas cosas, hermano. A ver, ¿qué más habéis dicho por aquí? Lizzie Back Super Dinon nos ha dejado esto. ¿Ah? ¿Huh? Un cipher. Ahora. A ver este cipher que nos dicen que está bueno. Tom Crowley, Senk, Johnny Allen, Red Kid, Inaire, Tony XPRS. El mundo arde en una tarde como todas por la culpa de ese cabro que se cabrió de la hora y no me digas now.
no me digas nada, solo veíaslo. Después pasan love y ahora que estás en tu cráneo acentúa tus frases, guarda tu alma en púa. Si tú atento a la salida, la vida está hecha para perderse, hay que verse animal. Te animas de la vitamina, de la vital rima para evitar mina que pusiste en tu dopamina. A veces se me olvida que la vida es cristalina y que todo lo que imaginas es posible en otra vida. Guau, vamos, oh, pa. La colección Black Soul, yeah, Estoy endulzando la hiel de mi container, celebrando el paso de mi voz. Por estas letras no construyo reinos sobre arena. No cuentes lo que a nadie le interesa. Si quieren oírme, saben dónde estoy. Endulzo mi día, usted intentando disimular su tragedia. El flow más peculiar. He pillado en esta vuelta. El veneno me es inmune. No te preocupes, no va a faltar el weón que compre la mentira que le ofrezcan. Ven y cuenta en qué están creyendo cuando piensan que pueden callar la voz que empezó a puro corazón. Entrégase pintura y una radio vieja. La vista hermosa, la cara, siluetas en la niebla. Días se marchan y no vuelven, grupos se pierden. Los buenos chivos siempre quedan, mi vieja. Oh, yeah, Cypher, dedos hábiles, agente, bajamos de los árboles, no siendo nada, queriendo pertenecer, débiles cuerpos se trizan. ¿Tú qué esperabas si esta gente ya no olvida? Me cansé de tu rutina, vida plena que propagas. Búscale por qué o pregúntale a mañana si conoce la otra opción para no caer en risas. No creas en cuentos o basuras terrenales que te dicen basta ya para componer tu música. Sale a la calle y seguirás mirando caras, marcando cuál compás, que cada historia es muy distinta. Cada segundo cuenta, mi hermano lo sabe. Suena muy distinto cuando lo narran escritores. Sudor y plástico, mala combinación. Seres patéticos te tildan de fanático. Esto se queda entre veredas. Verás a Johnny Allen como suena en las esquinas. Este es quien era y no lo compran ni tus modas. Tu skill, toda tu mierda, que sean pa' las groupies. Tu rap no es bueno, no me canso de escupirlo. Rapea lo que quieras, al final siempre es lo mismo. Me niego a ser uno más en el tumulto, no me culpo. Desde chico analizo mientras mi visión esculpo. Soy escultor de culto, oculto, faculto en la revelación de lo que olvidaste y punto. Como Yeshua en el desierto, me entreno sin cesar en esto. No escucho la serpiente que llevas dentro. En esta realidad, arriba no es igual que abajo. Lo banal pasa tan rápido como mierda río abajo. Río fuerte, lloro en silencio. No rapeo pa' entretener, entretener y no tener. A veces bueno detenerse. Si vas a subir de una, gran que tú vivas un sable contra el poder. No te nubles con el foco, son pa' volverte loco. La oscuridad es esencial para cualquier ser. Conocer en este cipher, ¿lo ves? It's Johnny. Let me aquí de dos hábiles. Te invito a ver desde este lente, ven te encuentro en porqué. Engancha grapas a las capas de piel que nos faltan. No sé si saltan a la fama o a la infamia. Sé que sabía cosas que no sé. Materia innecesaria en una sala donde el rap sonaba crazy. Viento y madera afuera, las ampoñas de Sipasi. Ya casi 15 son, propagando la infección. Y como dicta la ambición de un ser humano que era un masi. Lo olvido siempre, porque nuevas ideas llegan aplazando el cuando. No te está esperando, hermano, respetos por siempre. Conscientes de la economía mala y de que la arma se dispara, la deuda sube y calienta la bala. Entonces para de comprar para aparentarnos buena la actitud. Tienes que respirar dentro de este ataúd de cielo azul. Al fondo hay un jardín, la plaza es solo tierra, pero siempre fértil. No tiene fin, se llama rap, hijos del miedo que propaga la pantalla. Legado en la batalla de un canalla. Opaca sociedad, aplaca el trauma por necesidad. Black pensamiento atrapa, deja de pensar y ataca. Díselo. Es un poco lo que hacemos por nosotros. Jamás nos compares con los otros. Lo que puedes hacer es conversar contigo en un juego fácil, a ver quién es más útil. Lejano de un fusil, aquí comienza la paz.
Slack, so represent, yeah, yeah. Yo busco un texto que deje escapar esa imaginación que alguna vez perdí. Busco paz interior, sentirme mejor al día a día. Por favor, por Dios, si alguna vez existió, que no necesito un título para hacerte alguien. Yeah, el día de mañana soy alguien ahora que no necesita lo monetario para ser feliz. Y sí, aprendí a ser mejor persona, no tan clasista. Busca tu propio punto de vista. Yeah, que mi rumbo yo ya lo tengo. Voy tranquilo haciendo esto, no criticando al resto. Que los problemas sí tienen salida. No busques lo fácil, que rápido se va. Hablar con sinceridad es la verdad más cuestionada. Yeah, si alguna vez Astral, si quieres pasarme un link, pásamelo por un susurro de Twitch. Pronto tendremos el Discord y ya me lo podréis dejar por ahí. Conversaciones majestuosas dentro de este tabernáculo, con presencia divina que soy en tema les anuló. Mares sacudió con fin inexplicable por mi identidad que de soles que tal vez la luz vio. Animales ya curó, aquí salen capujos, amistades nacen y de aquel papel abusó. Manden saludos, sale ancestral mundo, canten ante la función, calmen al mental mudo, que no dice nada con fin de darla. Explicación que mi canción son pinceladas. Con mi desgracia que alejé y me hace ver que estoy entre grandes triángulos. Recorrer en nave Saturno desde el Olimpo, que puede que esté a veces escondido. Ves que desconfío de ese ser con filo. Mejor que se centren en concilio, pues te descomprimo entre estos siglos. Mientras crece gente bien conciso, ese es el dominio, miente bien continuo. Ese es su oficio, se consciente, ya te capturó. Luego limpié con mis espejos, luego finges con intelecto. Que no sirve con mis efectos, yo suelo irme o irme lejos. It's a cipher. Yeah. I've been hey. Yo, es puro taco decir que destaco. Por eso tapo las bocas y rescato al que sigue viola en su trabajo. Viviendo bajo un mundo de relajo que no cicatrizó mi mente como un cuchillo yo con ajo. Respiro el mismo aire que respira la ciudad entera, tanto alega el humano y él la contamina. Vitamina sativa será doctrina en mi esquina, donde el juego son la rima y la calle tarima. Y vivirán encerrados en el baile, la vida libre y explícita como un cyber. Que yo no estoy bien por querer estar bien, si todo bien, recibiste por hacer la cosa viento en popa, mi sopa mi loca boca, cara que tu palabra se aboca y tu mala intención se nota. Mi vida loca, relajada como boca, pero trabajando el momento puedo decir que ya nos toca. Y es el momento en que el centro del cuerpo me pide otro momento de encuentro basado entre tú y yo. Yes. This is Cypher, basado entre tú y yo. De dos hábiles está en el ritmo. Oh, pa. Qué fino, ¿no? Qué fino. Insomnus de Joker. Let's get it. A ver, recordad que ya son las 4 y 22, chavales. Chavales. Mañana. El individualismo nunca funcionó en el mundo real. Debe ser porque los humanos odian la soledad, pero es recíproco. La soledad odia a la humanidad, no por su definición, sino que por tranquilidad. Una pregunta sin respuesta vivirá la eternidad. Y la eternidad se hace corta si te logras contestar. ¿Qué misterio de la vida eres apto para explorar? Teniendo en cuenta que una vez vivo no vivirá jamás. Si quieres alcanzar la iluminación, enfrenta tus sombras y dale la espalda al sol. No ignores al universo, evita su atracción. Es inmenso, pero carece de un espacio interior. Me repugna la figura, siempre odié el color. Por eso cierro los ojos para sentirme. Solo olvidar las letras en medio de la función. Prefiero decir lo que pienso a decir lo que se pensó. En algún momento sentí el mundo ante mis pies. Le di la mano y le dije que todo estaría bien. Con nubes llenas de lluvia, me prometió volver. El mismo lugar, la misma hora, un año después. Y aunque le dije
dije que no volviera, que no nos podíamos ver, que no aguantaba que el suefero hubiese ganas de llover. Promesas son promesas y me prometió volver. Se enamoró de mi misma, dijo que así debía ser. Entre implícito y textual, aburrido para la gente. Todo está hecho para mí, ni siquiera a mí me divierte. Pero me llena el alma y me vacía la mente, que es lo que siempre busqué y seguiré buscando siempre. Como un ciego admirando las estrellas, como el mar amando la arena y besando huellas, como el amor que siente la luz por la oscuridad, sabiendo que si se acerca puede acabar con ella. Los ojos una epopeya, la mirada una leyenda. En este mundo de ciegos hay mil cuervos que me observan. De lejos se ve que solo esperan que me duerma. Malditos impacientes, lo eterno no es carne muerta. La suerte me tentó, luego yo tenté a la suerte. La moneda enloqueció, quedó girando por siempre. Otra vuelta de la vida que me aleja de la muerte. Cree que la dejé plantada y ahora ya no quiere verme. La vida es una sola tormenta mortal. Y el instinto de supervivencia te hace sentir fuerte. Los débiles en este mundo no valen. Planteo la evolución promocionando a su eslabón siguiente. No existe forma de que un negocio redondo piense en un ángulo obtuso actuando equitativamente. La especie sigue besando sus propios pasos, por amor propio, por miedo a mirar al frente. Los primordiales se salen de margen. El margen de lo correcto normalizará a la gente. O eso pretende, que no lo tiene a su alcance. Pero lo dijo la tierra, los humanos nunca entienden. El humano tiende a errar luego de errar, dando el paso para cerrar el ciclo para siempre. El humano tiende a errar luego de errar, dando el paso para cerrar el ciclo igual que antes. ¡Qué despropósito, bro! ¡Ah! ¡Qué despropósito, bro! ¡Jesús! ¡Uf! ¡Dios! ¡Dios! ¡Fuck! A ver, titos. Vamos a irnos con línea 16. Con Chistem C. Y let's get it. ¿Es esto? Ya estamos con que me enviáis cosas que no me las enviáis bien, chicos. Me decís chiste en línea 16, pero ¿qué? ¿La batalla? ¿El rimando? ¿Un tema que tienen por aquí? ¿Qué es lo que me pedís? ¿Esto? ¿What? Intimidante. Tus CDs son frisbees. Deja que mis CDs hablen. Me hice Super Saiyajin y mi... Ah, es lo mismo, es lo mismo. Es lo mismo, es lo mismo, es lo mismo. Vale, vale, vale. Ya está. Simplemente un problema que tengo desde pequeño que me dieron este cabrón. Vale, vamos a escuchar. Este está con letras. Resumen de 8 minutos. Chistem C en línea 16. Así se hace. Nunca lo he visto, bro. Nunca lo he visto. Que vine a darle HP. Muerte. Que vine a darle HP. Muerte. Que vine a darle HP. Sampleo a un amigo para que me dé buena suerte. Arriba las manos, acá no cargamos el micro en vano. Dejamos claro que te des el más caro. Salte ya del rap en castellano. Vi que eras cristiano, antes ya no. Grande es caro. Si eres un tirano más del Vaticano, ya llegaste a decano. Hazte cargo, yo que saco con criticarlo. Pero igual hagamos el picnic sin Ricardo. No miré así, querí invitarlo. Después va a hablar mal a espaldas de ambos. Si es, pero tío, traidor, en él no hay dolor. Yo vuelo a hip hop, por allá no encontráis olor. Casado no, que este chaparro arroja tu arrogancia barroca. ¿Es esto o no? El micrófono, eres racista. Y Michael Jackson no, te hago trees and freestyle. I'm the dinosaur of the underground. Maldito narigón, maricón, ¿quieres ser mi amigo? I gotta go. ¿Quién gana, la fama o el macho alfa? El que da más al mic o el de la cara chafa. Oye, tú despídete. Si tu cabeza rueda esto, si lo tiene todo. HP, más que rival, víctima. Más que rival, víctima. Oye, oye, tú despídete. Si tu cabeza rueda esta vez, Fog HP, más que rival, víctima. Más que rival. A nadie le he preguntado sobre ti, porque no me importa un pobre gil. Tu angustia consultó todo de mí, porque te condenó el miedo por mi enorme skill. Ya, Dios, la cara de malo, tu no freestyle. Quieres ser pianista sin dedos ni piano, con textos livianos y medio anciano. Un perro de ciber contra un perro siberiano. Soy el verdugo que hará que regreses a tener que vender jugos. Siempre se supo, frecuencia R, te mueres por ser del grupo.
Esta abeja que lanceta se trae pa' picar a HP Ned Flanders. Tío. Tío, o sea, ¿qué? ¿Qué me estás contando? ¿Qué me estás contando, bro? Me voy ya. Chapo directo, chavales. Que vaya muy bien, tío. ¿Qué es esto, tío? ¿Qué es esto? ¿Qué estamos viendo hoy, tío? ¿Qué estamos viendo hoy? ¿Qué me estáis pasando, tío? O sea, ¿son gente? ¿Esto es un freestyle? ¿Esto es un freestyle? Don't cry, tu carrera de rap decae. Haz de valer azteca de aztecaes. Bro, don't cry. Azteca es. Y te caes. ¿Cómo? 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 Oye, tú despídete. Si tu cabeza rueda esta vez, Fuck HP. Más que rival, víctima. Más que rival, víctima. Oye, oye, tú despídete. Si tu cabeza rueda esta vez, Fuck HP. Vale, batalla escrita, chavales. Olvidaos, mi retraso mental. HP, más que rival, víctima. Más que. No pasa nada, yo llevo diciendo todo el directo. Rival, víctima. HP es longi, man. HP es longi. Man, HP es longi, man. Longi es ser una fucking shit. HP es longi, man. HP es longi, man. HP es longi, man. Longi es ser una fucking shit. Round 2, chorizo. Round XL, chiste MC. Espera. Sí, calmadito, calmadito. Calmaíto. Oye, oye, puta Judas. Si rapeo desde que nací, ¿pa' qué mierda voy a pedir ayuda? ¿Qué húbole? Con tantos rumores a bordo. Órale, pues ya me caes bien gordo. Póngale nomás, guacho. Póngale nomás el play. A nadie le pedí ayuda. ¿Cómo voy a pedir ayuda? Un MC escribe sus letras, oye. Distrito Federal en la casa. ¡Ay, ay! ¡Ah, ah! ¡Sí! Vale. Os he estado leyendo por el chat ahora. Y vale, me voy enterando un poco del mambo. Son batallas escritas, ¿no? Y entonces ahora mismo estamos viendo una de las mayores humilladas que hay, que es Chistensi contra HP. De batallas escritas. Y luego me habéis dejado otra, que es la de Ceblade contra Asesino. Que también es una batalla escrita, que es otra follada, ¿no? Vale, pues vemos esas dos. Y vemos la... Bueno, vemos esta. El temita que nos ha dejado en susurro hasta el Astral Rem. Y luego... Luego vemos la de Ceblade y Asesino. ¿Qué hubo, le? Con tantos rumores a bordo. Órale, pues ya me caes bien gordo. Metes pretextos, pero el gol no. Añeros, pendejos, pero esto es el colmo. Dios. Antes de línea 16, nunca supe de HP. ¿Tienes sed? Agárreme el envase y agáchese pa' beber. El profe nos decía, no crea profecías de Mesías, Isaías. Mi astuta mentalidad no la pilla ni la hacía. Picardía necesitas y va a ir a mi bahía. Imbécil. Dios.
Imbécil, investigar de ti no fue necesario. Eres de F y te aborrecen en este barrio. Mejor seré tu amigo, enemigos tienes varios. Te prometí ser leve, pero el level se me salió. Con caguama brindo, mama la callampa y traga mi tamarindo. En el circo te chingo, y si se te inflama la papaya, calma que en la cama rindo. Batallar, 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 batallar. Batallar es absurdo. Si podríamos hasta grabar track juntos. Pero cuando pienso en el nivel chihuahua que agarran tus barras, no se comparan para nada con este bulldog. Así que la mamada que tengas grabada, sé que será mala, será borrada y punto. Puto ruco, tu flow nulo. Te gusta hablar al peso del culo. Dios. Oye, escuché tu disco, amigo. Me quedé dormido en el intro. Por lo visto el almuerzo está listo y yo y mis modismos dimos mil mordiscos. Para lapidar al rival, solo voy a aplicar animal en la capital. Oye, tírame la instrumental. Mira. Oye, bulla, Distrito Federal, una bulla gigante. GG, oh Dios, otórgame una señal. Si hoy muere HP, llévate la instrumental. Ya se la llevó, pero no importa, igual. Oye, ¿te crees bueno? Me sorprendo. ¿Lo has escuchado de Quiltros? Perro, te lo recomiendo. Escuchar ahí los cambios y golpes de voz de al final el push de la voz cuando corta la voz, cuando suena seca con el ritmo que él comienza a hacer en beatbox, mirar cómo hace la voz pa, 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 pa y acaba los golpes de voz con el ritmo del boombox. ¿Lo has escuchado de Quiltros? Perro, te lo recomiendo. Eso, tío. ¿No has llegado pa' Chile? ¿Con golpes de voz? Tampoco te invitarán. Yo anduve de Basile con la banda pisteando en el cadete de Naucalpan. Pero siempre sigiloso con dominio psíquico. Libidinoso exploro todo lo rítmico. Me cavo un hoyo en el coco, corro el escombro, me asomo y se ven dos locos jugando polos olímpicos. Reconoce el don, oye choro, lo mínimo, aunque mis folios no sean como foros políticos. Yo también odio esos ogros con ojos cínicos que a modo de robo sentaron su orto en trono cívico. Oh, fuck. Mi país, mi país, mi país. Mi país, terremoto, temblor, aluvión, viento. Por eso es que me hice experto en el movimiento. Y tragedias por miles, pero hoy tus chilaquiles gritan ¡Viva Chile! Jeez, bro. Bienvenidos sean a otra odisea de la leyenda. Pareciera que es la única letra que trae tu agenda. Y las leyendas están muertas. Así que después de esta contienda, esa mierda será cierta. Es evidente, ni eres inteligente. Te dije imbécil, débil y deprimente. Yo el chistoso, el chismoso está al frente. Tengo mucho que contar, está bien que se los cuente. Madre, bro. Con esos temas de amor, te aconsejo que compres flores o dedícale uno mío. Los del Torres son mejores. Dedícale uno mío, los del Torres son mejores. Brother, no me llores porque yo te robé el Bull Terrier y me lo como como pozole. La verdad, tuve tanto miedo de esta ocasión que el tercer round lo empecé recién en el avión. Y no hay tregua. Mi lengua trae gatas y tú eres la pinche gata de lengua. Round 3, motherfucker. Uf. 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 Bro. Vamos a escuchar el temita que nos ha dejado Lila. Luego acabamos con eso. Ojo, temita propio, temita propio. Astral. Nada les. Vuela, el corazón de piedra. Sí. La sala del dolor.
viaja por amor. Vuela el corazón de piedra. ¡Qué grande! Paséis vuestros temitas, chavales. Ya no viaja por amor. De noche escribo vivo, de día cargo la echo piedra. Lluvias de desgracias me erosionan, mas no quiebran. Ver la hoja me emociona. Fue mi suerte y no a Las Vegas, porque mis secretos en papel en él nunca se quedan. Creí que era explorador a grandes rasgos, pero tras no buscar nada hice de mí un gran hallazgo. Supe mutar siendo el mismo, con pies firmes es mi rango. Actitud de flor de loto, floreciendo desde el fango. Analizo la ruta, cada paso de esta etapa. Lo irregular del terreno es bueno para X en mapa. No están para senda estrecha, claustrofobia o sufrimiento, porque sé lo inesperado, traduce un descubrimiento. Acá una línea que no le encuentro sentido, hasta que duermo mis sentidos. Síndrome de Snape es mi afección como un método. Siempre a merced del bien, aunque en mí no confíen del todo. Centrado iré al fondo para hacer que beneficie. Da pie a que se haga pie, de impulso a la superficie. Habrá un plan de contingencia contra uno que no conviene. Que no te canse de planear, ese impulso en vuelo sostiene. Que me cueste y siga siendo incomprendido, quizás porque no he aprendido idioma distinto al parcel. Parece ser complejo, tengo de serpiente. Me renuevo más valiente cuando me dejo la piel. Resumen de lo antes dicho: mentiras de escape vía, lado oscuro prevalece, el resto es una utopía. Fénix no existió, de lo contrario renace. Si el umbral de dolor lleno vacía muerte es desenlace. Nada justifico, porque pensar es suplicio. Pruebas este caso, condena un sin perder juicio. No intentaré más, todo cambió a sacrificio. Darle mucho amor astral, que siga creando música, tío. Que siga su arte, tío, que siga descubriendo, tío. Qué grande, bro. La sala del dolor ya no viaja por amor. Vuela el corazón. Que es un tema que ha hecho un suscriptor, ojo. La sala del dolor. Mucho apoyo, Ya no viaja por amor. Inclinado al dolor como la torre Pisa, abrazando más mis lágrimas que la sonrisa. Ya no son canciones, se llaman pericias. Siendo más Da Vinci sin la Mona Lisa. Lo único grave es seguir oyendo su voz aguda. En las líneas de su labio vi líneas Neruda. Un poeta sabe más de los gritos de ayuda. Dando gala a reencontrarnos, pero no se muda. Yo el sistema planetario de un agente externo. Para amores efímeros no hay abrazo eterno. Aunque he visto mis ideas, las desnudo en un cuaderno. Porque a este loco le sobran los pernos. Perdidos entre propia arboleda, solo lloro por los que se quedan. Dentro de mí no hay un toque de queda. Siempre hubo un si tocas te quedas. ¿Cómo quieren que me arranque esta melancolía? Si la luz ayuda cuando no es de día. Estas paredes me escuchan mejor que nadie. Esta escritura es tan bella como el braille. Vivo, grito y muero, intento, voy, no puedo. Peleo, lloro y pierdo, aleteo, cielo y cuervos. Esta soga al cuello rima con liberación. Pero soy más de metáfora que línea sin opción. Si tu día es una escena de color rosa, en la mía se meriendan mariposas. Las alas no se comen, la ilusión es asquerosa. Qué loco, bro. He probado muchas malas cosas. Felicidad sigue esperando aquel turno. No hay anillos en las lunas de Saturno. Naturaleza con el pulmón lleno de humo. La muerte se lleva a los sueños y te induce a uno. Vuela el corazón de piedra. De piedra. La sala del dolor ya no viaja por amor. Astral. Vuela el corazón de piedra. Qué grande. Natales. Qué temardo nos ha dejado Astral. Y es sub del canal. Y empezó pasándonos temitas. Y mirad, mirad qué calidad, Qué bueno, brother. Felicidades, Muchísimas felicidades. Continúa así, brother. Continúa creando, continúa confiando en ti. Continúa explorando, descubriendo, sacando nuevas cosas, Tito. Y ya nos irás pasando, bro. Ya nos irás informando de todo. Muy bueno, bro. Muy bueno, Tito. Bendiciones con todo lo que hagas, bro.
Vamos a terminar el directo ya con Ceblade contra Asesino de Batallas Escritas, línea 16. Y con esto nos vamos a ir a despedir ya el directo. Contentísimos. Benito, o mi cama salió. Creo que no me dejó nada. Cayendo cuando ese maldito saciaba conmigo todo su apetito. No, ya no soy santa. Si tratas conmigo, no se trata de blancas. Había babas en mi almohada, semen seco había en mis mantas. Tanta agonía en la garganta, puso pus y no se aguanta. Costras negras en mis calzas, en mi vagina anidan larvas. Oh, fuck. Así que me escapé. Tomé de la mano a mi hermano y buscando laburo a La Rioja llegué. Ahí conocí a Miguel Ángel, me enamoró, me sedujo. Me prometió amor, trabajo, matrimonio y lujos. Se encargaría de mi hermano, estaríamos bien. Necesitaba creer en algo, así que creí en él. Nos fuimos a su casa, me llevó a una habitación. Dijo, te encontré un laburo, ¿sabes poner un condón? Ahí descubrí que todo era falso, era un engaño. Mi hogar anterior era casi como un sueño, comparado con todo el daño que me produjo este nuevo infierno y mi nuevo dueño. Me encerró en la oscuridad de un cuarto frío y húmedo. Intentó de escapar y de abortar apenas tuve dos. Así que me violó varias veces y con su feroz mirada me gritaba, eres un animal, asúmelo. Y bueno, luego me drogó y me embriagó hasta anular mi voluntad. Me despojó de todo vestigio de humanidad. Yo no tenía valor, tenía precio y nada más. Era solo un trozo de carne que él arrendaba a los demás. Bro. ¿Clientes? No, eran bestias. Se me impregnó el asqueroso hedor de sus barbas bárbaras y de sus babas. Aún así, de bar en bar paseaban a esta esclava y me ofrecían en sus fiestas como carne fresca. Monstruos Pero... cobardes, yo solo soy una herramienta. Para saciar sus deseos más bajos, mi corta edad los calienta. La clandestinidad los alienta. Siempre sonriente y siempre dispuesta. Siempre debí lucir bien, aunque haya sido solo carroña en venta. Pero... ¿Cómo llegué aquí? ¿Cómo había sido? A ellos solo les importaba sentir placer conmigo. Todo mi interior podrido, todo mi útero enmohecido. Yo lloraba cada noche, Dios, ¿por qué merezco este castigo? Dios. Un día en un descuido y no sé cómo escapé. Volví destruida a casa y por ayuda rogué. Les expliqué que no sabía de mi hermano y de él que fue. Así que por puta y mala hermana me echaron, era mi culpa, lo sé. En la escuela no me recibieron, yo no era un buen ejemplo. Los doctores creen que lo hice por plata, los jueces creen que miento. Me apedrean en el barrio, lo siento, seguí bebiendo, no sé seguir viviendo, todo es mi culpa, me arrepiento. Me da vergüenza, fue mi error. No vale la pena que me rescaten. Quizá merezca que Miguel Ángel me viole y que me mate. Quizá deba volver y pedirle perdón. Eres el dueño de mi cuerpo y de mi corazón. Tengo 15 años y esto pasó hace 3. La gente ignora muchas cosas o las deja para después. Mierdas que pasan ante ti una y otra y otra y otra vez. Pero estás tan ensimismado que simplemente no las ves. ¡Wow, shit! Simplemente no las ves. Gracias. Aquí termino. Mi nombre es Laura. Da igual que lo olvides. Puedes llamarme Marita Verón, Ángeles Rosso o Candela Rodríguez. Soy ella, la del segundo piso, es la pieza del fondo. Si me oyes gritar de nuevo, esta vez no hagas oídos sordos. Bro. ¿Y cómo está, secretos de Sócrates? Bro, me duele hasta la cara, tío. Me duele hasta la cara de arrugarla, tío. De arrugarle e implosionar en la frente, ¿sabes? En plan... ¡Dios! Jesucristo, tío. Jesucristo. Me he petado 3 granos que tenía en la frente. Se han petado. ¡Bro! Empieza así. ¿Qué? ¿Tan tristes? Ah, bueno. ¿Hasta dónde puede llegar? ¿De qué puede ser capaz? Un alma malvada, impulsada por ambición. ¿Qué tan contaminada, nublada, con cuánta contaminación?
tendrá que estar su visión para que sin una razón, más allá de poder, plata y perversión, le arranquen a sus hermanos humanos libertad y corazón. Literalmente el corazón, el hígado, el riñón, los sueños, la ilusión, convirtiendo princesas en materia prima de prostitución, violación. Se escuchan los gritos de los derechos humanos. No entiendo lo que dices, Superdino. Es que Asesino ya queda mal al pensar que el freestyler hablaría de él. No entiendo qué quiere decir esa frase, bro. Vamos al otro lado de la habitación. Esclavitud del siglo XXI, un mundo de corrupción. Parece que está de adorno la pinche constitución. ¿Cómo puede ser posible que haya seres tan insensibles que conviertan a personas en fantasmas invisibles? Es interminable la lista de desaparecidos y son muy cuestionables los apoyos ofrecidos, ya que lamentablemente, como es bien sabido, policías y delincuentes siempre han trabajado unidos. Políticos de mierda también están inmiscuidos. Ellos mismos contratan menores para sus fiestas del partido. Eso pasa cuando el poder cae en manos de pervertidos. El sistema funciona perfecto, el pastel está repartido. Delincuentes bien vestidos son los que mueven los hilos, hilos que sufren las consecuencias todos, hombres, mujeres, niños. ¿Quién eres tú, delincuente cretino, para decidir cuál es su destino? Centroamérica grita que todo pare. Esas niñas son para que estén jugando, no bailando en bares, ni para hacer postres de actos militares. Las cantidades se miran por mares, solo cuentan los altares hechos por familiares a las muertas de Juárez. Trata de blancas son tratos negros, trata de mente, lavado de cerebro. Trata de blancas son tratos negros. No quiero silencio, un aplauso para todos ellos. Rawa. Bro. 10, 9. Haz que los dedos de tus pies prueben dormirse uno a uno. Olvida y lo que hay después. Debes relajarte. Haz tu parte. Solo falta que te entregues. 8, 7. Relaja tu cuerpo lento. 8, siente el respirar su movimiento. Inhala, exhala. 6, 5. Relájate, empieza. Qué puto maestro, bro. Qué puto maestro el profe. ¡Qué puto maestro, bro! Cabeza. Los párpados te pesan. Y el tempo 4, con todo. 3, ya casi estás dormido. 2, 1, al oír el chasquido estarás perdido. Gracias. Ya estás en trance. Haré que tu locura ya no avance. No eres Don Quijote, no hay molinos, no hay gigantes. Pobre Mauricio Hernández, eres un triste chimpancé peleando contra el aire, no hay bananas a tu alcance. Pero en esta hipnosis vamos a establecer bien claro el objetivo. Repite conmigo. Soy capaz de hacer un disco que al fin sea oído. Vamos, repite. Soy capaz de hacer un disco que al fin sea oído. Empecemos, vamos por el principio. ¿Qué edad tenías cuando tu carrera dio inicio? ¿Mauricio? ¿Qué edad tenías cuando tu carrera dio inicio? No tiene la respuesta, que tu carrera no tiene indicios. Pero no olvides nuestro objetivo. Soy capaz de hacer un disco que al fin se ha oído. Descifremos mejor. Me está llamando un retrasado en la cara, bro. Resulta, ¿de quién es la culpa? ¿De Red Bull? Es que te lleva a un estado, bro. Te lleva a un estado, tío. Te lleva a un estado literal en el que él te está manejando, tío. Te ves movido por la travesía de las palabras que van saliendo de Ceblade por su boca, tío. Y vas siguiendo una historia, te vas imágenes, pero es que te quedas clavado ahí, ¿sabes? Es increíble. En cuanto abra la boca, todo es una puta historia, todo está hilado, tío. Qué buena narración, qué capacidad, bro. ¿De los jueces? ¿Del público? ¿Disculpa? Eres tú quien bajo las alas de Red Bull sus huevos oculta. Y así tu familia ve por YouTube como te humillan y te insultan. Pero tranquilo, tranquilo. No estamos batallando, nadie te juzga.
hablemos con la verdad. Responde esta pregunta. ¿Será que en cada pugna tú solo lo que buscas es olvidar cuánto te frustra que tu disco nunca luzca? Uf. No dejas las batallas, no tienes los cojones. Amas el rap, pero lo haces sufrir con tus pésimas canciones. Qué paradoja, tiene buenas intenciones. No dejas las batallas, pero sin ellas no comes. Oye, pero ya, quizá eso le haya herido, pero no olvides el objetivo. Soy capaz de hacer un disco que al fin se ha oído. Como un mantra, hermano. Bueno, a ti no se te olvida que las batallas hicieron a tu persona conocida en la movida. Y aquí estarás partiéndote la madre mientras la gente lo pida. Mentira, digamos las cosas como son. Tú solo te humillas por comida. Yo no te creo. Yo sé que tu mayor deseo es liberarte de este mundo y expandir por otros rumbos tus rapeos. Uf. Pero eres feo y además cobarde. Te quedas en tu zona de confort y ahí ya no eres el mejor. Te dieron alas, pero no las abres. Oh. Dos veces ha parado la batalla, ¿eh? Asesino. Dos veces. No haces sino el ridículo. Obsesionado con los penes, con los culos y testículos. Asesino entre comillas. Que la carne, que la sangre, las costillas, las cuchillas. Deja eso, hermano, no asesinas y asesinas. Por cierto, pasemos mejor a otro recuerdo emotivo. Es doloroso, hermano, pero no olvides nuestro objetivo. Soy capaz de hacer un disco que... Eso, eso. ¿Ya lo estás entendiendo? Bien, vamos a ese doloroso momento en que murió tu hermanito. Jorgito es el del flow flojito. Pero muy triste, ¿verdad? ¿Quieres venganza? Oh. Lo primero que te haré perder será la esperanza. ¿Sabes quién soy yo? Pff, ni tú sabes quién eres. Ya no ganas tu batalla y eso es todo lo que tienes. ¿Sabes? Realmente aquí a mucha gente no le importas. ¿Dónde está tu canción, tu carrera? Dinos con qué aportas. La verdad, yo estoy cansado de tu frío y de tus cejas. ¿Por qué no te las cortas? Oye, ¿sabéis qué? Esta sesión ha sido corta, pero ya tengo mis conclusiones. Solo podré ayudarte a lidiar con tus desilusiones. No creo que lo logres. No tienes los cojones. Eso es uno. Lo demás es que tus canciones... te posiciones. Sí, creo que hay que cambiar el objetivo. Porque no eres capaz de hacer un disco que al fin se ha oído. Sí, pues, loco, ni un psicólogo podrá sanar esa locura. Sin batallas no eres nada y no es hazaña a la segura. Quieres escapar de aquí, pero te aterra. A nadie más engañas. 1, 2, 3, ya puedes despertar. Descubrimos tu falla. Bueno. Para recordar todo eso, Tito, muy bien. Muy bien hecho. Al final, en lo último del todo, se ha trabancado un par de veces, tío. Pero, increíble, bro. Increíble. Y ahora sí que sí, chavales. Os tengo que decir algo que igual no os va a gustar del todo, pero que es una noticia que os tengo que dar. Y la noticia que os tengo que dar no es nada más y nada menos que... Me temo mucho, pero... Se acaba el directito, titos. Llegamos ya a las 5 de la mañana en España. Encantado de hacer este directo, Tito, de compartir este tiempo con vosotros. Muchísimas gracias a lo que nos habéis dejado por aquí. Ya sabéis que esto va para YouTube, así que saludad a YouTube. Y nada, de verdad que ha sido un placer. Ya sabéis que podéis dejar también los Primes. Gente que tenga el Prime gratis y quiera al final apoyar el canal en proyectos, en crecer al final como comunidad. Ya sabéis que será invertido para el crecimiento de este proyecto. Así que let's get it. Muchísimas gracias por estar aquí. De verdad, muchísimas gracias a todos. Nos vemos en el siguiente directo. Así que... Chao, chao.